bounce? Dryer heat can be a real monster. It turns clothes into static magnets for your hair. Use Bounce to stop it. If you want static-resistant clothes. Gua, mi cuc kɛ now kä te gua̱r thin. I'm gonna support that guy. Music de bä nöŋ nhial. Kän nyɛrɛ Bentiu ti go ci kɔ ki̱n ɛ rɔ rial kɔ, but ɔ ci ciötdɛ ben bɛy. Mɛ wä ciötdɛ gɔaa wä nɛ loc lät bi nɛ nöŋ nhial. This guy. Bi nɛ music de bi nɛ nöŋ nhial. It's a good panan. Mal kɔn, long time, everybody. Bä ruac math guɔ mɛnɛ, just a little bit. Kɛ ruac ma diet ca pal, too much talking. Bä ruac math. Riet kä bikɛ wä kä some people. Ala Dijango. Dijango video ci lat wä run ca nhɔk video mi gɔaa. Thank you. Kɔ kɔn ma te kɔn rɛy Nuɔr gɔaa mɛ. Mi te ran kɛ mi guic kɔn ɛ cɛ lär gɔaa ya dee lar jɛ. Yaŋ dap jɛ pan bä. Cäŋ Nuɔrä. A yaŋ jɛn dap jɛ wä run rɛy lɔkä bä. Dee jiök i̱ you welcome to the world. Ɛn dee nyuɔth duɔ̱ɔ̱p. So ban rɔ̱dan nyuɔth duɔ̱ɔ̱p. Wä ku kɔrä ja̱c ciɛ kui̱th kä ciɛ ciaŋ jiäk. Ban mi guɛc kä raan cɛ wä too far dee jiök. Dee jiök, thank you kɛ ruacni kuti kɔn ci lat ji̱n Dijango diw doŋɛ. Kɛ kui̱dun kɛ kui̱ nyɛ pi̱nɛ. Ban mi ŋä kual kual go̱r kɛ wä bä bät ma thin la ŋän. Kɔn ma te kɔnɛ a kɔrɔ luɛk. Kä community dan kiɛ kä tin tuɔɔk kä South Sudan luɛk kɔrɔ. Lär na rɔ duɔr luɛk kɔrɔ rɛy community ni bä one by one. Ɛhɛ. Dan ɛ kɔn jɛ malɛ. Mɛ ciɛ jɛ thaŋ a jɛ i̱ tëë mi bɛ lar kɛ waydɛ. Cɛ lar jɛ. Ɛŋu kɔn mi te kɔn kä community kä kɛ sometime la naŋ kɛ nyin ku dɔŋ la lat ikɛ mɔŋä, but sometime cɛ ɣän la kuak kɛ ja̱a̱c ŋa̱c min lat ikɛ mɔŋ. Kiɛ mi nan dɔŋ ci lat kɛ mɔŋ. I know. Mi lot ni duɔ̱ɔ̱r la jɔɔcɛ kɛ na ni ti di tëë mi bi raan lot kɛ rɛ mɔŋä kä tëë mi bi raan lat ɛ lot ni jɛ. Ci ji̱n Dijango ruac ni ti ci lat mi nan ɣän kɔkɛ gɔaa ni wä banɛ rɔ lar ŋɔak. Kɛ wä nɛmɛ mi te kɔn thi̱n kä South Sudan. Ciɛ fan. Mi te rɛydɛ kɛ wä li̱w ni na thi̱n ciɛ duŋ arɔ. Ɛn mi kuayɛ lat lat ikɛ kui̱ nyɛ pi̱i̱ni. Ala nyɛ pi̱i̱ni ɛ ciɛ loc ji̱n Dijango. Ban mi wa wä na kä thuɔ̱k ɛ nyɛ pi̱i̱ni ciɛ dee loc ji̱n. Mi wa wä kɔn kä thuɔ̱k ciɛ dee loc ji̱n. Ti ti te rɛydiɛn kɛ lia̱a̱ te ni li̱w na thi̱n piny thɔŋ mi ciɛ pan. Ci na rɔ̱diɛn bi pan nyieth. Ɛ kɛ ɣöö dap kɛ nɛy kɛl pan. Tëë kɛl mi nhɔakä nyier ji̱ käny. Kɛ dee lar nyier na thɛr cɛk. Mɛ tëë kɛn tekɛ kä media gua̱a̱mɛ. Ram kɛl ɛ ci dee gɔ̱a̱ŋ ɛ mäth ɔ cɛ tɛmɛ dɔ̱ŋ yɛr community cɛ lat ɔ la ja ŋuɔ̱k kɛ jɛ ɛ nyier ti kɔ̱kiɛn. La ja ŋuɔ̱k kɛ jɛ ɛ nyier ti kɔ̱kiɛn. Kä mɛn kɔn bä kɔn nyier Bentiu bä. Cia ŋäc bä wä mi te ram kɛl mi ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r bä. La nɛ ya ŋuk jɛ ciɛ mɛ ci nɛ ŋuɔ̱k nyimaran ni Nyatap cäŋ i̱. Mɛ inyɛ mɛ nɛ guiy wä Nyatap la ciar kɛ duɔ̱p wä rɔ kɛn cu nɛ bä ra nɛ ŋuɔ̱k jɛ. Kä cɛ mar däk ci jɛn bi mar wä däk kɛ mar wi̱c muɔ̱n tɛ̈r kɛ jɛ, cäŋ jɛ kɛ ruac kɛn ko̱r. Kɛn tok kɛ mar. Ci na rɔ̱diɛn bi päl yaak i̱ kɛ ɣöö dap kɛ nɛy kɛl pan. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ da̱k. Mi wa wä ruac inɔ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n da̱k. Ɛ jɛn däk kɛ South Sudan. Ɛ ɣöö ci na rɔ̱diɛn la duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ ɛ kɛl mi nhɔakä kä ji̱ Nathɛr. La kɛ rɔ̱diɛn ɛ la duɔ̱ɔ̱r. Mɛ tëë kɛ mɔn tämɛ kɛn nyier Nathɛr ŋäc kɔn kɛ kä media gua̱a̱ mɛ la kɛn kueth. Mɛ la kueth kɛ mɔ la kueth kɛ kɛ nyin South Sudan. Kä ciɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn lo̱k dhɔriɛn. Kä ciɛ ɣöö ci markiɛn cikɛ da̱k. But ɛ jɛn ta̱a̱diɛn tëk mi ci na rɔ̱diɛn la duɔ̱ɔ̱r. Sam tëk kɛ ram mi dɔ̱ŋ derɛ ji̱ derɛ tuɔl ɛ bɛ toilet päl. Ɛ derɛ wi̱cdu ji̱n ŋak mɔ derɛ ŋäni ŋi̱ yɛn dit. La la yɛ wi̱c jiath. Mi ci bi riet yɛn ram dap yɛ kɛl pan. Mi ci bi riet kä ɣöö i̱ ji̱n i̱ what the fuck. Mi ci bi ji̱ what the fuck derɛ toilet derɛ päl derɛ wi̱cdu derɛ päl lo̱c ni jiath. Ɛ jɛn inan tek ji̱ Nathɛr. Ruac kɛ dhɔriɛn kɛ ruac kɛn ko̱r. Cäŋ dap kɛ ji̱ kä Nathɛr pan ba i̱ la̱r ɣöö ciɛ dui̱r ɛn ɛmɛ walɛ. A the same thing mi te kɔn kä media mi kɔn nyier bin ti ɣän te kä media bä mi te kɛ randa mi ci mi jiɛl ala nɛ ya ŋuk jɛ. Kɔn nɛ in te kä media kɔn ca rɔ bä bɛl kɛ tak. Cikɛ kɔn diaal te kä media tɔ. Te kɔn kä media one by one thuk ni duel ikɔn. Thank you. Te kɔn kä media one by one thuk ni duel ikɔn. Ci ɣän cɛ bi wen ni ba attack ni nyier lɔ kä diaal. Tin dɔŋ thaŋkiɛn ti te kä live video ni, that's okay. Mi cikɛ te kä live video, but tekɛ nyier lɔ kä te live video ni. Ba thaŋkiɛn ba ciötkiɛn ba kɛ mention. Instead la kɛy ni di Jango bɛ nyɛ pi̱n mi ciek bɛ wä loc jɛn. Ti nyier lɔ kä te kä live video ni ti dee nyɛ la, ti dee nyɛ mi cɔalɛ di, cɔalɛ ŋu, ja cɔalɛ ciöt mi kɔyɛn cɔalɛ di nyɛ pi̱n. Ti dee nyɛ pi̱n te loc. Ka thin gua̱a̱ mɛni mi la kɔn cäŋ kɛ cäŋ cäŋ kɛ nyier thuk ni duel te kɔkiɛn. You see? Mi cieŋ yɛn kɛ kiɛ bia rɔ dun ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ ɛ lɔk ɣɔn täämɛ li̱w ɣän walɛ mɔ mi thuk kɛ thuɔ̱k in di̱t nan ɛ liaak ciɛ mɔ. Ciɛ mi dee naar rɔ luɔth thi̱n. Mi tëëkɛ ram mi dee liɛl ɛ bɛl ɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ ɣöö dap kɛ Japan rɛy lɔkä. You see? Kiɛ derɛ toilet derɛ päl derɛ päl la wi̱i̱ lɔk in diaal. Ɛ kä dee päl thi̱n kɛ ɣöö ci a cu dap wäärun rɛy lɔkä. Who give a fuck ca dap nɛy rɛy lɔkä? Ci kɔr bi päl yaak kɛ ɣöö ŋak mɔ kɛ ɣöö dap kɛ nɛy kɛl. Dhɔrun bi go̱r jɛ bia gaŋ kɛ ko̱r yɛn cikɛ. Ɛn tämɛ min nyieeny kɛ kɛn lɔw. Nyieeny ni gaa lɔkä kɔrɔ. Mani gaa lɔkä ti kɔkiɛn tekɛ kɛ riet dee kɛ riet. You see? Dee kɛ riet. Ala ɣöö mi riet jɛ nɛn ɛn nyɛ pi̱i̱n min cɛ rɔɔth kä live video gua̱a̱mɔ. Kiɛ nyier lɔk in tekɛ live video in dee yɛn la duɔr. Mi ŋot kɛ nyɛ pi̱i̱n ruac tekɛ 8 years, 5 years rɛy ruac kɛ yɛn. A yɛn ba bɛ loc wuni. Bɛ wuni bɛ kä dhɔl. Cɛ koŋ i̱ ca bi kuɛ ba bɛ lat mäth kɛ ruac. Cɛ bi liŋ mi nan ti kɔn in lat kɛ jɛ. Cɛ mi ca loc di Jango. Riek Machar in la tuarɛ kɛ ciötdɛ. Tin ca lat jɛ di Jango mi nan cikɛ lɔcdɛ bɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛn kulɛ bi riet kɛ ŋätɔ. Ɣöö ca jiök kä ko̱r mɛ tɛ̈r kɛ kä Junub Sudan ciɛ ko̱r di Jango. Ciɛ ko̱r Riek Machar. Ko̱r in tɛ̈r kɔn kɛ Nuäärɛ kɛ Ja̱ŋ. Ciɛ Riek Machar tɛ̈r kɔn ko̱r mɔ. Kä Riek Machar mɔ tɛ̈r kä thiec ɛnɔ. Kɔn ko̱r in tɛ̈r di. Kä la jiɛn kɛn Ja̱ŋ ni kä Juba Nuäärɛ wä näk ni rɛ cieŋnikiɛn. Naŋ kɛ kum mi nyun nyun mi yɔny yɔny ba naŋ rɛy Nuäärɛ. I̱ wa Nuäärɛ wa kä rul kɛ kum ɛ thal pɔ mi jiääk. Nɔmɔ bi Nuäärɛ jɛ cu lɔk. Kukɛ naath tekɛ ciɛ man ti ca näk. Ca dämaar ŋuŋ ca näk Riek Machar. Derɛ kɔn kam det ɛ yath kɛnɛ däman Riek Machar. Mi cɛ ku yath kɛ tet ɛn Riek Machar ɛn däman kiɛ ŋa. Derɛ kɔn kam det kɔn Nuäärɛ ɛ nyɛ pi̱i̱ni. Thilɛ det ɛ nyɛ pi̱i̱ni. Kukɛ naan ciaŋ dämaar ca näk South Sudan ŋi̱i̱c jɛ how many people ti ci li̱w thi̱n ɛ nyɛ pi̱i̱ni. Bɛ na kukɛ däman kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ ŋut tɔ ti ci li̱w kä South Sudan. Ŋäc kɛ mäni ɛn tämɛ jɛ mɔ nɛn kɔn ɛn lia̱a̱. Nɛn kɔn waŋdɛ tɛny min tuthɛ. Ŋäc jɛ kɛ how many people ti ci li̱w. South Sudan li̱w na thi̱n kä jalap kɛ ɣöö go̱r kɛ mun. Mi ci däman mi cɛ li̱w mëëdan kɛ go̱r muɔ̱ɔ̱n kä jalap. Li̱w däman ni kɛ ɣöö go̱r kɛ ni mun kä jalap. Cikɛ näk Riek Machar. Thil däman mi a näk Riek Machar kɛ tetdɛ. You see the difference? Kɛ ɣöö jɛn latdɛ ti cɛ liŋ. Mi te kɔn Nuɔr community ɔ, ɛ thuk duëël ŋa mi thil ram mi ci li̱w kä South Sudan. Mi thil ram mi dee la̱r nyɛ pi̱i̱ni mi kä yɛn nyier lɔkä. Bä yɛ mɛn cɛ nä. Nyamɛ cɔal nya suri tɛ kä live video. Green live ton jathin wala green ton show, whatever. Jathin. Cɛ ŋɛ dan nyamɛ cɔal, whatever they call. Nyɛ wal pal. Cɛ ben kä live video. Cuɛ video cuɛ lat. Cɛ duɔl lo̱k kɛ nyɛ pi̱i̱ni. Ci nyɛ wal pal mi ci duɔl lo̱k kɛ nyɛ pi̱i̱ni. Ɛ nyɛ muɔɔr. Jäl yɛn kɛɛl. Cir ruacni kɛ ci kɛ lo̱k. Ti lot ɛ teny. Ɛŋu dual kɛ yɛ kɛ nyɛ pi̱i̱ni mɔ? Bi nyɛ pi̱i̱ni bi wä loc wun ɔ. Yɛn nyierä lɔkä tin tekä live video ni ci tɔ nyierä lɔkä diaal. Kɛ nyierä lɔkä ma ci tekä live video ni cɛn bi disturb kɛ wä kän rɔ ŋi̱eec kɛ live video. Ka biɛt ci wä kɔn diaal tekä live video ni tɔ. But nyierä lɔkä tekä live video ni tha̱a̱ŋkun kua̱c nyɛ wal kua̱c päl lɔŋ. Ci tekä politic ni. Cikɛ lat nyin politic, but ji̱ Nuäär. Mi li̱w Nuäärä kiɛ li̱w Lɔw. Kä cɛ te mi ci lɔcdu ŋɔ̱a̱ny rɛy ruacni nyɛ pi̱i̱ni. Di̱t i̱ ŋuɔ̱k nyɛ pi̱i̱ni. Di̱t i̱ jiök cɛ rɛy lial tiath. Cɛ rɛy lial yɛ jal. Te lat i̱ti. Hath nyɛ lɔkä ko ŋi̱i̱c yɛ Lɔw ka li̱w. Li̱w ni. Kä la luäk kä luäŋ ɣöö di̱t ruac kä live video. Di̱t i̱ ŋuɔ̱k nyɛ pi̱i̱ni. But ki̱n ɛ ŋuɔ̱k nyɛ pi̱i̱ni. You see what you do? A jɛn kua lar wä ŋut lɛl yɛ rɔ yɛ dual yɛn kɛ rɔ ni a kɔn nyɛr ben ti wä ram mi cɛ liɛl ɛ tiath. Mi ci ŋɔak go̱o̱r bɛ kä lar ɛ gɔaa la nɛ ya ŋuk liɛl ɛ. Ni ɛ dhɔr a gua̱a̱m ɛ kɔn nyɛr ben ti la nɛ ya jiök kä ciɛ jɛn bi maar a däk. Kä ciɛ jɛn bi dhɔr a däk kɔn ti ben ti wä kä one by one has a friend bä cɛ friend ɛ kɔ däk bä. Ku wei wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac kɛ jɛ, ruac kɛ jɛ caŋ jɛ kɛ ko̱r kɛn ruac. Ɛn kärɛw. Bi na nyieny bi na luc mar. Mëë ca rual kɛ Nyatap cɛ ŋɛ̈dan kɔn nyier ben tiɛw cɛ cɛ mar a pen kɛ Nyatap. Kä cɛ mar a bi nyɔ gaŋ cɛ gaŋ rɛy kɛ dɔk ni ti kɔ̱kiɛn. Kä ŋut ɛ Nyatap bi nɛ ŋuk nyin kɛ bä kɛ ŋäc nɛ yɛ raan Salva Kiir. You see, mi cɛ raan liɛl tɛth ba ŋɔk liɛl. Ɛ lɛ ŋu mi dee mi tɛk kɛ lia̱a̱ mi diri raan luɔth kä li̱w na piny. Kä yɛn nyin lɔk tin tekɛ la video ni dual yɛn ŋɛny ɛ pi̱i̱ni. Kä li̱w na rɛy lɔk kɛ lia̱a̱ lual nanɛ. Tɛk kɛ lia̱a̱ mi pär lia̱a̱ la na kok kɛ tɛk kɛ dämani kɛ gua̱n kɛ ŋu ca ni Riek Machar. Näk na Riek Machar wala näk na kumɛ Junub Sudan. Kɛ how many people kɔn diaal ma te kɔn gua̱a̱m ŋam kä raan li̱w kä Junub Sudan. Ni kä jalap kä ɛn tääm mi canɛ kup nyieny kä rɔ̱dan kɔn ji̱ Junub Sudan kɛl kɛ Salva Kiir kukɛ la how many thousand of Nuɔ̱ɔ̱ri ti ci li̱w. Mi ruac kɔn ruac na ka lismɛn ɛn tääm mi ruac kɔn. Tin ci li̱w dhaatu Nuɔ̱ɔ̱ri ci li̱w ɛn tääm mi nyieny South Sudanese kärɔ̱ cikɛ leny ni Nuɔ̱ɔ̱ri ti ci li̱w kɛ go̱o̱r muɔ̱ɔ̱n kä jalap. What are you telling me here? Kä dual yɛn kɛ nyɛ pi̱i̱ni yɛn nyɛn lɔkä thil nyɛ lɔkä mɛ cirɛ mɛ cuŋ bɛ nyuur ni a jɛn i̱ ci nyɛ pi̱i̱ni nyieth ni ni bɛ loc wuni. Kä that's why wuni bɛ cäŋ luɔc kɛ thiɛn a liŋ. Kuɔ tëë lär cäŋ ɛ tëë bi kulɔ kɛy ni ji̱n nyɛ wal pal ci la tek ci tek kä politic cu wä kɛy ni ji̱n. Ci kɛc a gɔaa di̱t ŋuɔ̱ŋni yɛ jɛ. La ko̱r la yɛn jɛ. Ci dee wä cɔl i̱ nyɛrɛ lɔkä. Nyɛrɛ dɔk ni ti tekä BC. Ci nyɛrɛ dɔk ni tekä PC ci wä cɔl. Yɛ nyɛrɛ dɔk ni tekä PC tɔ. Wia ko̱r kɛ nyɛ pi̱i̱nä. Nyɛ pi̱i̱nä mɔn. Ta yɛ pakam yɛ. No. Puɔ̱nykun yɛ nyɛrɛ lɔkä. Bia kɛ nyuɔ̱rɛ. La̱rɛ nyɛ pi̱i̱nä mi la la̱r kɛ raan. Ɛ cie mani. Bia nyɛ pi̱i̱nä la̱r mi la la̱r kɛ raan ɛ cie mani jɛn bɛ ŋa̱c jiäk mɔ. Mɛ ci raan kumɛ da raan Salva Kiir raan ni Nyatap mɛ ci nɛ ŋa̱c in te la nɛ ya lot. Nyatap. La nɛ ya lot ko ci nɛ ŋa̱c in raan government. Ko in te ja kɔr nyɛ pi̱i̱nä Nyatap la nɛ anɛ kä cuk ni nyɛ pi̱i̱nä gɔaa kuoth kɛ Riek Machar thin. Ko nhɔk ni jɛ ko raan nyɛ pi̱i̱nä raan Salva. Bi nɛ ŋuɔ̱k Nyatap bä. Kä mi wee te nyɛ thok duëël mɔ dɔ̱diɛn bä mi wuuc wä ŋuɔ̱k Nyatap bä. Ɛ Nuäär bikɛ nyieny kɛnɛ Nyatap ci ni Nyatap bi ɣɔr. Kɛ ŋäcnɛ yɛ Nyatap ɛ raan kum mi nhɔkɛ ni ɣöö i̱ Nuäär li̱w ba kueth ram mi kueth jɔw. The same thing dee yɛn la̱t kɛ nyɛ pi̱i̱nä. Dee nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛ kulɛ ben kɔɔrun. Ɛ cia nyɛ pi̱i̱nä cia la̱t duerɛ yɛn nyier ɛ lɔkä. Tin tekä live video ni. Why is buɔr nyɛ pi̱i̱nä a very important? Dhɛ lia̱a̱ li̱w kɛ lɔw ɛ ca nyɛ pi̱i̱n ca dee lɛ la̱t nyin kɛ. Why? Why ca nyɛ pi̱i̱n lät nyin kɛ? Nyɛ pi̱i̱n ca very important lɔŋ yɛn lɔw. Ala ɣöö yɛn nyier lɔkä ca dee la̱r tin lät ɛ. Ala ɣöö dual na kɛ jɛ kä li̱w lɔw. Kä jiök ɛ lɔw cä ŋi̱i̱c ciɛ kɛ video mi ta̱a̱ thi̱n käth ɛŋä. Ja̱ ba rɛy kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn kui̱ ŋä. La ŋa jiök ɛ liɛl muɔɔr bi lac. Liɛl muɔɔr bi lac. Ruacɛ jɛ piny ɔ thiecɛ kɛ kui̱k cɛn ti cɛ luäŋ ɛ luɔc kɛ kui̱ Riek Machar. You see? Cɛ kɛ luäŋ ɛ luɔc. Kukɛ naan ciaŋ ɛmɛ cia thiec jɛ kä lɔw ti ci li̱w. Mi bɛ la wɛ lan ni däman ni kɛn nyiman kärɔ lɔw ti ci li̱w kärɔ̱diɛn cɛk mi kuɛɛr thiec yɛ ɛn lɔw. Mi wakɛ wä thiec kɛ Nuäär ɔ kɛ Nuäär ti kɔ kɛn ci li̱w kä Junub Sudan. Everybody kä kɔn thuŋ ni duel ɔ kɔn diaal i̱ raan li̱w thi̱n. Kä cikɛ ŋu Riek Machar, Riek Machar nanä. Min dɔ̱diɛ Riek Machar la dee ci nanä kɔ. Kumɛ is all about liak. Mi ji̱n leader nhiam nath a tëëkɛ ti kɛ nɛy ti ji̱ tɛ̈ru ti nyieeny kɛ ji̱. Of course bi na dhil li̱w. Ti kɛ ruac bä ɣöö di̱t i̱ ɣɔɔdɔ di̱t ɛ thop ɣöö ŋak ɛmɔ mi nyuun ɛ na la na carkɛ kä Junub Sudan jɛn ɣän kɛn pieth kä Sudan in this idiot. La na ba nɛy ti ci dueer ba kä car ɛnɛ. Kɔn group ɛ ci pieth rɛy jiecni kɛ gua̱n kɔ kɛ jiecni. La ka naŋ kɛ wi̱i̱ cieŋ inɛnɛ kä gua̱a̱k jiecni mi naan. Ba kä car kä ba nɛy tin bikɛ ba̱r ba kä car ba kä ba̱r a tup tup nhiam nath kɛ cik fucking dueer. They did a mistake. A ka nakɛ. Ba order ba thop ɛ kuäär, whether Riek Machar, whether Salva Kiir, whether Garang, bɛ order bɛ thop bɛ lar bar kɛ kɛ. Yes. It is what it is. Cu na bia kok cɛ Riek Machar na näk, cɛ gan marä näk, South Sudan näk, li̱w ni nɛy diaal thi̱n. You're a peacemaker. Ala South Sudan li̱w ni nɛy diaal thi̱n. Ram mi ti nhiam nath derɛ talimat thop ɛ ɣöö ŋak ɛmɔ cɛ ti̱ti̱ ni cɛ kɛ dui̱r ba bar. La cuɔ̱ŋ kɛ jɛ parik ji̱n ki̱n ɛmɛ nɛn ji̱n muɔk guur ɛn ciɛ jiɛc. Kui̱ci nyin jiecni. La ya cuɔ̱ŋ ɛ parik ba lar ba bar kɔn ca nɛy bar nhiam nɛni. Kɔn gat jiecni kɛ jɔ nɛy ɛn Junub Sudan mɔ kɛl kɛ gua̱n nɛni kɛ kɔn gat jiecni. Ana cuɔ̱ŋ kɛ parik. Ɛn nyi kula wa gua̱a̱m a thi̱c ji̱n kɛɛl kɔn gua̱a̱ lɛn. Gua̱a̱ kuɛ na lɛ wä cieŋ ji̱ thi̱n ya ŋa kuet ca ŋa lɛl gua̱a̱ ŋi̱i̱c kɛ na thi̱n kä ma thi̱c ji̱n ca nɛn piny kɛ waŋɛ wä rɛydiɛn. Ɛ bä gua̱a̱ lɛn jiök kä wa̱a̱ gua̱a̱ lɛn ma ji̱ li̱w ni. Dee na lɛn jiök bä gua̱a̱ lɛn bä näk kɛ ni Riek Machar bä. You see? Kɛ dhol kabir himself. Jalɛ ni kɔrɛ mi ma thi̱c ji̱n tin duɔ̱p kɛ rɔ rɛy tuaak kui̱ Equatoria mɔnɛ. I think it was somewhere in Torit or Kidepo. Ala wä kua kɛ kua rɔ lɛ yɔc rɛy tuaak kä a thi̱n kuet kɛ thar in kä lɛ kä yuat kɛ ŋa̱di. Cä jiök ŋu yak nath ɔ. You see? Kä mi cäŋ na jiɛk cä lar ɣöö cäŋ na jiɛk. That's how kuat mi thi̱c ji̱n kua kɛ tweet kɛ jɛ. Ji̱n thilɛ ji̱ mi ŋäc ji̱ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m mi ci mi ruɔl thi̱n kä ki̱n gua̱a̱m mi ruɔl kɛ na thi̱n ki̱n ɛ mi face. Cäŋ ni rɔ kɛ ɣöö ci Riek Machar ni ɛn dämuɔr puɔ̱nydɛ derɛ cuɔ̱ŋ parik derɛ lar i̱ a nakɛ mi tëë mi cɛ dui̱r. Yes, why not? Dee cuɔ̱ŋ parik dee lar ba näk. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn ta̱a̱ riek. Kiɛ ɛn ciey puɔ̱nydɛ. That's how it is. Cu na bia bi bi nyuɔn ni nɛ ca Riek Machar ca na näk, ca na näk. Kɛ kam na thiel li̱w kä Junub Sudan. Kɛ kam na li̱w Junub Sudan. Ɛn mɛ bä kɛ ŋä ba kä ɣöö nɛnɛ. Bɛl ni puɔ̱nykun yɛn nyɛrɛ lɔkä. Tin te kä la video ni gua̱a̱mɛnɛ. Kä ci nyɛ pi̱n lä duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ɛ cɔl alɔw. Yio̱o̱k kɛn ɛnɔ. Kuɛ surrender ta̱a̱ gui̱dä. Cɛ lat ca wee. Kuɛ surrender. Larɛ jɛ peace. Larɛ jɛ ɛ ci nɛ peace nɔk. Läŋ ɣöö nɔ mi cɔl surrender nɔ. Mi cɔl ci dual. You rɔ thil imu. Ɛn ɛ ciɛ ŋa̱c mi ci rɔ thil imu. Kä lɔw larɛ jɛ cakɛ rɔ da thil imu. Ci nɛ köl ɛ go̱r. That was Nyɛpi̱nɛ. Rat yɛ kä la video cä ciɛ wä nhɔk ni lɔ wä jiök ni kɛ ɛ yɛn ni cuɔr li̱w. Ciɛ jɛ ni tɛthin. Wä jɛ. A ɣöö jɛn tɛkɛ party dɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ tɛthin. Kuɛ party dɛ mɛ kuɛ lɛ lead kɛ puɔ̱ny nath. You see? 3 o'clock bä ci ka̱a̱c raar ta. Kuɛ lɛ lead kɛ puɔ̱ny nath. Ɛ jɛn ɛ lat ɛn ɣöö nɔ i̱ yɛn lɔk kuɛ rɔ̱dun thilimu. Kuɛ rɔ̱dun thilimu lar jɛ inɛnɛ i̱ peace. After what? Kuɛ lɔk lɔ bi nyuɔk kuɛ a jɛn kual lɔ ti ca̱ŋ gu kɛ jiök lɔk nɛnɛ kuɛ surrender. After cikɛ li̱w ca dhor ken waŋ waŋ ni madan. And then they just gonna thilimu themselves to the government. Can you imagine? A ɣöö di, a ɣöö tëëkɛ nyin kä ti kɔ̱kiɛn. Yeah, telling them to give up. Kä ca kɛ näk already, ca kɛ näk, ca dhorkiɛn waŋ, ca gaatkiɛn waŋ. And then kuɛ kɛ la bɛ ben jiök ma ciɛ ran lɔkä. Ciɛ ran lɔkä Nyɛpi̱nɛ. Kuɛ kɛ la ben jiök a bia give up. Ilarɛ jɛ we surrender. Ɛ nhɔkɛ peace. Peace mi te Riek Machar thi̱n ɔ. Wala peace ŋa̱diɛn. Kä jɛn peace ni wek kɛ Riek Machar kä Jubɛ. Ɛ jɛn peace mi wek kɛ Riek Machar wek kɛ jɛn lo̱k ni jɛ kä Jubɛ ma. Ba̱ny kɛ jɛ piny ni kä Jubɛ wa na näk kä ni rɛy lɔkä. Ba̱ny kɛ jɛ piny ni Jubɛ wä kɛ na näk ni rɛy Nathɛr. Kä Jubɛ, kä city. Gua̱a̱m mɔnɛ la capital city of South Sudan. Gua̱a̱m kua peace la thi̱n. Ba rurä ba kä mek thi̱n. Ba kä cu ŋa̱c ɛ nɛy diaal kä South Sudan ɛ ɣöö kumɛ jɛ nɛnɛ nɛ ca rial kɛ nɛ nɛ bi na cu wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ni ti bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk dee kä kulɛ nhɔk di. Kä thilɛ pi̱th ca kulɛ kɔc lat ni jɛ kɛn yɛn gua̱a̱m ɛ kualɛ kap ni jɛ kap kɔn rɔ kɛ ko̱r kɛ mäckiɛn kɛ helicopter ikiɛn. Jɛn ku la wani pi̱th kä jäl kɛ kɛ ria̱th nhialikiɛn jäl kɛ kɛ ko̱r. Ci jɛn wee in la naŋ kɛ ni pi̱th. Ci jɛn wee in dee lɛ ni pi̱th. Pi̱th ŋu ca nyuur kɛn kä Jubɛ te tha̱a̱ŋ na kä thiec jɛn. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ka kä thiec jɛn kä Jubɛ. Kɔn loc ni kɛ. Bi na kulɛ wä kä J1. Bi na kulɛ nyuur. Ba rul ba kä ŋuɔ̱t kulɛ wä ka̱m raan ni. Warɛgakni kɛ diaal wä nuŋ raar ni kä thaar Ŋundɛŋ. Ba kä kulɛ ben car. Ba ŋa̱c nɛɛni diaal thuŋ ni duel Nuɔ̱ɔ̱ri diaal piny. Ɛ ɣöö pi̱th cɛ tiap kä parliament. Yɔ ci pi̱th kulɛ tiap kä parliament. Bi na kulɛ ben rɛy ciëŋni nath. Ba nɛy di kɔn ba na ba ciaŋ ba wä ciɛny. Ba kä kulɛ kuany ɛ gɔaa in pi̱th. Pi̱th cɛ rɔɔdɛ la payɛ nyɛ pi̱i̱nɛ. Cɛ rɔ a bayɛ. But ciɛ jɛn wäŋ wek kä cieŋ ni Nuɔ̱ɔ̱ri. You don't see that. Tɛ̈r kɛ ni köör Riek Machar. Tɛ̈r kɛ ni köör Riek Machar. Ɛ Riek Machar tɛ̈r kɛ mɔ. Like you don't see this at all. A ɣöö thilɛ pi̱th mi ci kɛn kɔc la̱t. Jakä ni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛn kua la jakä kɛ helicopter ikiɛn. Ba na mak kɛ kɔr. You see? So ɛ ni nɛn yɛn nyier ɛ lɔkä. Nyɛ pi̱i̱ni cia bi lo̱ŋ tha̱a̱ŋ nath. Cäŋ ni ɛ nyier ɛ dɔk ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ kä BC. They're not just gonna go and look for nyɛ pi̱i̱ni wä kɛ nyiny kɛ jɛ. Kɛn bä cäŋ kɛ kɛɛl ŋuan ca rɔ ŋic kɛ long time. They are friend and all that. Maybe mi thilɛ mi kɛn wä lɔc ran. Maybe it's not easy ba jɛ ba wä mak ni. But ɛn ran. Cäŋ ni ɛ kɛ video ni ti ɛn ran mi ciɛ jek ɣöö nyɛ pi̱i̱ni mi cɛ lär cɛ lo̱k. Whether ji̱n lɔ whether ji̱n ŋɔ di̱t ɛ lar jɛ. Ciɛ dee wä naŋ kɛ jɔk nɛn wä kiɛn. Kɛ mi wɛ wä naŋ kɛ jɔk nɛn wä kiɛn. She's not gonna learn. She's not gonna know jiäkä. Ci mi nan ya ŋuɔk jɛ mi nan di jaŋ. Ɛni cɛ ruac nɛn. Yɛn kuɔk ni rɔɔdun ji̱ lɔw, yɛn lɔw. Ɛ jɛn puɔny go̱o̱r ba nyuɔth jɛ nɔ. And we'll get the fuck out. Rɛy lɔkä. Yes, ciɛ ji̱n lɔkä ji̱n jaŋ. So get the fuck out. Ba lar jɛ nyɛr lɔkä. Ti thuɔk ti ca nɛn kä ŋa̱c kɛ jɛ. Ko ci di jaŋ go, di jaŋ go bä ruac dhar kui̱ thok duël diɛn nyɛ pi̱i̱ni bä dhar rɛy lɔkä. If you guys don't know thok duël nyɛ pi̱i̱ni very well, why don't you guys just get the fuck out rɛy lɔkä? Mi kui̱ yɛn thok duël ɛ gɔaa dhatu. Ko raan bä lät ɛ rɛy. Mɛn cɛ rɛ ɣööth kiɛ ŋu. Ɛn i̱ gua̱n ɣööth in thɔŋ a gua̱r ɣä dap, a gua̱r ɣä dap thi̱n, a gua̱r ɣä kuny thi̱n. Ɛn ɛ ŋa̱c cɛ rɛ mi ɣööth kiɛ ŋu. Mi thilɛ thok duël mi gɔaa. A ciɛ raan a köpɛ, ciɛ raan ŋu, thilɛ thok duël mi gɔaa rɛ thuk duël kɔn ba jɛ get the fuck out rɛ lɔkä. We don't even know gur very well. Kɛ ti na thi̱n ti ɣööth bä dɔ̱ŋ i̱ gua̱n lɔ ɣööth rɛ ja̱a̱n, ɣööth rɛ tɛt. A nyiman wä kuɛn lɔ, nyiman kuɔr. Mi cɛ ciaŋ bä bac lät cɛ rul lɔ kä cɛ kɛ guɔ̱r dee jɔ get the fuck out. Yeah, dee jɔ get the fuck out rɛ lɔ kɔ. Go shut up. Nyɛ mi nan ciɛ shut up. Ciɛ shut up. Mi ci a luäk ni yɛn nyier lɔ kä la nyier lɔ kä män yɛ jɛ rɛ lɔ kɔ. Ŋu ya lä wi̱i̱ thuɔ̱c rɛ mɔ gua̱a̱k mi ŋä yɛn gua̱a̱k bɛ thi̱n ŋu ya lä thi̱n. Ŋu ya jiök bi gua̱a̱k mɛn a ko̱r mi rɛ la na dhiɔt ɛ jɛ. Ɛ ko̱r mi ɣan ɛmɛ liŋ yɛ ŋak kɔn nä. Ɛ ko̱r ram mi yɛ mɛ juɔc mɛ la nɛ yɛ kueth yɛ nyɛ pi̱n ɛ la video ɛn ji̱ a yɛ kɛn nɛ thilɛ ram mi yɛ roc. Kä kɛn nɛ juɔc bä kɛ kueth bä. Ɛ lä mi te yɛ mɛ kɛ kueth thɔk. Kä mɛ ko̱r te nɛ kɛn te kɛn ci nɛn kɔn diaal kɛ. Kä duŋ ŋɔth raan liɛl ɛ kɛ kumɛ Canada mi yɛ ilɛ dhal lɔŋ kɛ ko̱r. Cɛ ni ku rɛn ɛ kɛl BC guam cɛ ŋa bɛ fucked up with me or bɛ luar ɛn te ɣä ɣɔw. Kɛ cɛ rɔ la luäŋ kɛ ben dhɔrä. I go where she is. Mi wɛ ŋɔ path guam bɛ ŋɔ nyɔ path ni mɛ yɛ kɔc la riɛŋ kɔn path ni this time wänɛ yɛn kä court. Nuŋ la lär kɛ kɛ kumɛ kɛn dɛ mɛ yɛn kɔr kɔr. Ŋu la na dhiɔt yɛ te da̱ŋ wä lɔ. Ŋɔŋ ko̱r mɛnɛ, ŋɔŋ kɛnɛ ko̱r mɛ wa nyaŋ ati mɛ wa nyuɔr jiɛc. Wa wi̱i̱ näk tëëkɛ te da̱ŋ wäl. Wa ŋaw piɛm mɛ wa ŋaw duec nɛnɛ kui̱ jɛn ɛ ko̱r te ŋɔn nyɛ pi̱n mɔ. Ɛ jɛn in dual kɛ yɛ kɛ jɛ. Kä bɛ yo̱ jɛn ikä kä Australia. Kä bɛ yo̱ jɛn ikä kä the other side of Canada. Bia kuëth kɛ thukun. Ɛn ni nɛnɛ yɛn nyɛr lɔk ni tekɛ la video ni yɛn a thin. Nyɛ pi̱n mɔ nyieth kɛ yɛ tekɛ la video kɛ long time. Kueth ni a lɔk bä yɛ wä kuth cäŋ ëë mëë dan mëë cɛ rɔ lɛl a raan thäl pä cuɛ rɔ ri̱t la wä gua̱n tɛ̈r lɔkä. Cuɛ rɔ ri̱t la gua̱n tɛ̈r nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛ te nyieny na kɛ ca ko̱r in dit kap rɛy lɔkä ca kɔr nath. Why ca jiök get the fuck out? Mi ci ruacni kɛ mi ci kɛ rɔ̱diɛn lot. Dee jiök li̱p ni kɔn lɔ wä lo̱n. Kä yɛn lɔk mi la yɛn kɛ yɛn ji̱ köör ŋu cia nyam mi cu jiök kɔn lɔk wä kɔn ji̱ köör. Ci nɛy ram mi na nöŋ nɛy puɔth ɛ i̱ bia ben give up rɛy köör nɛy go̱r, you shut the fuck up. Ŋu cia jiök shut the fuck up. Kuɛ yɛ lɛ ŋi̱i̱c kɛ dual kä yɛn kɛ yɛn ji̱ köör. Kä lɔk cikɛ nɛy ti dual dual. Kuɛ nyɛ pi̱n lɛ pal ɣöö ŋi̱i̱c yɛ kɛ dual. Jiök yɛ kuɛ surrender la rɛy yɛ cakɔ give up after ya dhorkun cuath. Ya dhorkun cuath. Ca gatkun näk kɛn mänkun ɛ kumɛ Salva Kiir, and then you guys just gonna surrender to the Salva Kiir government. Ɛ jɛn go̱r nyɛ pi̱n yɛn nɛmɛ ni nyamɛ ni mi rɛy thun duël nuɔ̱ɔ̱ri ɣɔ̱kiɛn mi yɛ la nyɛ gaa jiök. Ci ya kuny kɛ tekdɛ nyɛr gaa jiök. Mi nyɛ gaa jiök mi ci kuɛl mi yɛ rum cäŋ ɛ dan in ko̱r rɛy Nathɛr kän kɛ guɛl. Kän nyɛr Nathɛr guɛl mi kɛ kɛn nyɛr Nathɛr in nan ram kɛ nyɛr Nathɛr guɛl in na rɛy ko̱r. Ci a buried life. Ni kɛn thuk kiɛn tin cäŋ ci ran jek face to face. You know, min dɔ̱diɛn Riek Machar nan la tuarɛ. Min nan cɛ lar bɛ ben jɔw bɛ Riek Machar ben kueth. Wi̱c muɔ̱n ɛmɛ everywhere, every country take a leader. Ciɛ kä ciɛ end of the world. Cɛ rɛ mɛ cɛ lar ɛ wän bä leader bä mɛ cɛ jek bä tɛk ram mi nyieth bä kä yɛ jɛ bɛ nɛ bä derɛ na jiök wiaa bä rɛ wi̱i̱ kac ni guamɔn. Bum, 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 gone. Kä ciɛ end of the world bä. Yeah, it is what it is. That's how the whole world leading like that. Tɛ tha̱a̱ŋ na mä ka̱a̱c yɛ bärä na dha̱a̱r wi̱i̱ a liŋ. Tha̱a̱ŋ ni mɔ kuäär mi ŋɛny ŋɛny mi la na näk rɛy nath ɛ jɛn dha̱a̱tu la dhɔ wecdɛ la cuŋ kɛ wä bɛ mal tɛ pek. Bɛ tha̱a̱ŋ na bɛ kɔ bikɛ carap ba wee yɛ yi̱da min dada. Ba bɛ na näk. Ɛ min cɔal i̱ luŋ ŋɔ̱ɔ̱r bɛ na cuŋ ni tiec. Ɛ lat jɔ̱ɔ̱r cɛ na wä luɔm nyɛ guɛ̈ɛ̈y. Ey, gua̱n kuɔth i̱ di̱i̱t cɔal i̱ nyɛ guɛ̈ɛ̈y. Ɛ la ŋi̱i̱c ni jiöm mi ca cuɔr ɛ mi̱em nɛ. Ey, ɛ luɔm lat jɔ̱ɔ̱r a ci na dual kɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ yɛn ji̱ ben tiɛw ɛ lat jɔ̱ɔ̱r a wäk kɛ mal. Kɛ wä bin nyɛ guɛ̈ɛ̈y na lɔ nä kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ tëëkɛ reason ni. People ti bi na rɔ luɔth kɛ kɛ. You see? Tëëkɛ ti bi na luɔth kɛ kɛ. You think that nyɛ guɛ̈ɛ̈y, lat jɔ̱ɔ̱r wee nyɛ guɛ̈ɛ̈y wee go̱r baŋnɛ. Yeah, lat jɔ̱ɔ̱r wanna leave. Wanna leave Bentiu, but he's not just gonna walk away. Tëëkɛ gaarä ti lec ri di̱t ti la ja lar ɣöö nɛnɛ. Ɛ ca ɣɔ̱k bi lony. Kä bikɛ bu lo̱i. So he's scared ɣöö bɛ rɔ muec kɛ team. Mi naŋ dɔɔr kom kanɛ cɛ wä kɔn go̱r kɛ ɣöö is a touring guy. Cɛ touring ɛ wä kɔc lat cɛ ŋu kɔn wä lat cɛ wɛ ŋiɛn kɛ riac ɛ kɛ jek. Mi cɛ luny jɔk wɛ in bɛ kup moc rɔɔdɛ kɛ group mi naŋ raar bɛ jiɛn i̱di. Ku yɛn ɛ tɔ diaal tɔn tekɛ kɛ process. Kä te rɛydiɛn kɛ lia̱a̱ bɔ. Then what is the radio do? Figure out ɣöö kɛn gat a bum bum mɛ gua̱n kuɔth mɛ bɛ lɛl di tɛ. Maybe it's not gonna be easy for me to take a group. And then cɛ pɛl a lɛl cɛ rɔɔdɛ wä go̱o̱r luɔm cɛ ri nyɔk ɛ. Bi gua̱n kuɔth mi bi ben kuɛɛr kɛnɛ gua̱n kuɔth mɛ. Mi la jɛn i̱ ɣɔ̱k bu lo̱c mëë cɛ ŋäc ca luɔm nyɛ guɛɛ cɛ te gua̱n kuɔth mi cia luɔmdɛ. Cɛ lar ɣöö ɣɔ̱k ba kɛ lony. Walɛ kä ba kɛ ŋäc. You see? Te diaal yɛ take a power or a responsibility. You see? Cɛ lar walɛ ba kä ɣɔ̱k ti ba kä lony kä ba kä ŋäc. Kɛ buɔ̱mdɛ ɛn lat jɔr. Cɛ lar ba lat. And then buɔ̱mdɛ ɛn lat jɔr mɛ cɛ kɔn develop. Ɛn gua̱a̱ mɔ. Ɛ jɛn cu kulɛ tekɛ lua̱ŋ kä wä nɛnɛ bɛ rɔ moc kɛ group ti naŋ raar. Rɛy Bentiu. Kɛ wä di, kɛ wä tiek li di te gua̱a̱ mɔ dɔ̱ŋ ca dee nhök jiɛ naŋ na. Everything lath kɛ plan. Mi dee na li̱w thi̱n bä. People can kill themselves bä. Mi dee lian nɔ. Ɛŋu dee nyɛ pi̱n pal nyieth. Ɛ yɛn nyier lɔkɔ. Biɛ wä loc wunɔ. You see? Nyasuri mi la ruac ɛ la ciek ley di̱t kä politic jani. Kuany ɛ wal päl ciɛ ran ciɛ politician bat kɛ ɣöö ciɛ ci mi lo̱k cɛ ci mi naan ɛ cɛ lar ciɛ lo̱k di ɛ ŋuɔk yɛ. Yɛ jiɔny piny ruacdu lo̱k di yɛn dɔ̱ thäthin. Ɛn ɛ kɛn ti kɔn di ma thin tɔtɔ Riek Machar. Ciɛ kɛɛt. Tëëkɛ ti ŋuan ti cɛ lät kä kɔn ti gɔw as kɔn community of South Sudan. Nuäri kiɛ ni ti kɔn diaal tëë ti gɔw ti cɛ lät tëë ti jɛ riɛ lät. It is what it is in this world. The leadership, it take life and death. You see, it take life and death. Kä ciɛ jɛn bi na jal kɛ tuar kɛ jɛ. Kua ram mi nan kun a lɛ ma gɛ ley, I try to bring you in. Kɛn ji̱ nɔ ciɛ jɛn nan bi na jal kɛ rual kɛ jɛ. Kä ma rual thil pä. Ma näk na ŋu ciɛ na mi ci ruac ni ciɛ ŋa thil pä ki rɔ kɛ jɛ la naŋ. Mɔ ji̱n nyɛ lɔ kä ma thuɔk kɛ cɛ lɔ ka wɔ ko̱r di̱i̱t. Ko̱r di̱i̱t ji̱n thin. Ci tuar thil pä ki tuar yɛ Riek Machar. You know, I try to bring you in, oh. I try to bring you in. Finally, I'm here. What's Yeah, ɛ jɛn nɔ la ɣöö bi na bi kɔn rɔ dan lar thuɔk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ruac kä jɛ kɛ ruac kɛn ko̱r ɛ jɛn caŋ kɛn jɛ. Ci nyi pi̱n bi a tuar ciaŋ tuar ti cɛ lik. How the government work kucä ni luɔtdɛ. Gan mani la lat kɛ ni ciaŋ every day. South Sudan mɔ ma ley ŋuany ci thousand of thousand people cikɛ li̱w thi̱n ki ci Riek Machar bär na ɔ bä kɛ mäc. Li̱w kɛ kä ɣöö a freedom la go̱r kɛ ni jɛ kɛ ko̱r. Mi li̱w kɛ kä front line, it is what it is. They went there, ca military ca jɔny kɛ ŋäc kɛn ɛ bikɛ wä li̱w. Kä mi ɛ crossfire kä jɛ ta̱a̱ rɛy ŋui̱ mi tɛk ko̱r. So what is it? Anyɛ pin na nyun ciɛ li̱w ni ciɛ man kä rɔ South Sudan. Well, däman nyɛ pin Riek Machar näk Riek Machar ni ya kɔn lär ɛ det kɛn ɛ thaadɛ. Gua ɛ bar jɛ thil Riek Machar mi kan ɔ bar gua ko̱ri mi ca wä näk gua ko̱r. Ɛ di nya wee guarä ca bi ruac lɔŋ, but anyway, I will just showing up, be support whatever it is. So ti la yɛ liŋ ŋän dial. Okay. So I do understand ko ruacni o media mɛ na ku gay. Ko ji̱ rap di diɛn bi ra ko cap ya la tɛn ni wala ni cap kɛ mostly like mi wula duɔn ba na ŋa diɛn bɛ twist around and then play around and all that stuff. But du Nyapin mɛ ruac thin. Ko Nyapin ni jɛn kui̱ rɔɔdɛ in first place. Oh, jɛn identity dɛ rɔɔdɛ ŋa cɛ ŋac. Okay, that's why in first time la cɔl James Mooney. La cɔl James Mooney ni. Yeah, because mɛ ram mi ga Kuoth de wu mɛ yɛ ga ne Kuoth ŋu de kulɛ ga jɛ la ŋa. Yɛ ga Kuoth. Ŋa ko ram mɛ ga Kuoth ji̱ Kuoth ji̱ ne ŋu ca bi la ciɛ ɔ. So yɛ ga Kuoth. Ɛn ni wän wä gak kɛ wän jɛ kɔn diaal kɔn ɛ gak kɔn ɛ gak ŋur ɛ duee rɔ piny. Kɔ mɛ pen mɛ lo̱k ɛ mɛ ja jiök Kuoth ji̱n ɛ wa ji̱n kuma kui̱. Mɛ ram mi ci lo̱k ni puɔ̱nydɛ kɔ cɛ puɔ̱nydɛ lo̱k kɛ wu. Jiök Kuoth kui̱ ŋɔa. Jiök Kuoth ɛ ca jɛ jiök Kuoth kui̱ ŋɔa. Kui̱ ŋɔa. Ɛ ŋu ca ŋän ɛ ciö ɛ lɛ ciö kä ŋän wur. Ɛn tɛt ɛ din jɔɔdɛ. Ɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ te jɔɔd. Oh, so ɛ duer rɔ piny gua̱a̱th ɛ thin. So wanɛ mɛ kɛ ŋuɛn la guɛy ni yɛ sometime. Ɛ guɛy yɛ wee raan wee ram mɛ ɛn ɔ sama kuɛl ɔ dee lar jɛ kɔ yɛ wa puɔl dee ku dee wath la jiök. Nya dee wath la jiök ɔ. Kɔ dee wath la jiök. Kɔ jiök mɛ wath la kɔ ca mi dee cieŋ kec na bɛ na kac. So jiök ca päl bɛ wath lɔ. Kɔ mɛ yɛ kac nhial ɛ wä kä yɛn a kä jiök cieŋ nɛ wen. Ɛ lɛ tuɔɔk kä yɛn a ba jiök i̱ duɔr i̱ ŋu ci tuɔɔk liɛl wä kä kä jiök cieŋ. So somehow ciɛ jɛn nyapini. Ko du Riek Machar mɔ ko mi la la de jɛ ŋäni ra gar wei duel kɛ kula fari. Now you come to reality that a gun kaye a gun lor kɛnɛ Deng Tɔŋ thikɛ dɛ. Kɛnɛ Deng Tɔŋ thikɛ dɛ ko ne ji̱n mi lar mi ti na rɛy ri kä cu bäri ji̱n bi nya bi bɛlɛ na ji̱n nya kur kɔn ji̱ mi tanɛ kur. Kɛ tanɛ kur kɔn ji̱ tanɛ kur ne yokiɛn. Di lɛ bi bɛl ŋä tanɛ ko̱r. Kɛ di wun kɔn ko̱r walɛ wɛ mi wi̱i̱ ŋa̱c run. ben ma leny ŋuanyɛ wä. A gat maar mɛ la ila cieŋ ɛ duer. But kuël ca di bel kot an a koroni, lakin ni ila cieŋ gɔaa. Kene. Ɛ jɛ lɛr kɛ ram ŋi̱i̱c ŋɔa. Ɛ kɛ ram kui̱ ŋɔa guäth kun a te riɛk. Ti na riɛk. Kun a la lɛr kɛ ji̱ ben ti ɔ kual kui̱ mä kɛ nuɔ̱t diaal. Ɛ puɔl la puɔl yi, ɛ puɔl la puɔl yi kuoth. I think mä kɛ nuɔ̱t diaal ti ɔ jɛ. Well, I think, but la liɛŋ ilɔŋ la rɛ ji̱ ben ti ɔ. Well. La rɛ ji̱ ben ti ɔ. Well, ko ŋän wur ben ti ɔ. A liɛŋ gua liɛŋ ithin, but ŋä kuɛl a ji̱ la rɛ nuɔ̱t diaal, that's fine. Kene. So gua mɔ cu na cu nɛy tɔ yuk a bɛl, cu nyi lɔk kä yuk a bɛl. Ko ram ciɛ go̱r ko̱m ram in bä mi yiëë ŋa̱c ɣöö ɛ nya pi̱i̱ni mɛ gula mi yili ko ɛ nyi lɔk kä dee kulɛ bɛl ɛ din te di mi wikɛ jiɛ wɛɛk kä wɛɛk kueth ɛ jiɛ nya pi̱i̱ni, nya pi̱i̱ni a ŋa̱c ni wala kɛ nyi lɔk. Ɔ, ci kɛn a ŋa̱c ɛ. Okay. Ba ta̱a̱ ni lɛ wɛth ɛ kɛn. Kɛ ram ŋa̱c kɛ i̱ mi li̱w cuɔ̱ŋ. Ni mɛ jaa jɛ bɛ dee kulɛ bɛlɛ di kɛn ni di mɛ nya wei gua̱a̱r ni dee bɛlɛ kɛn di. Mɛ ka bɛlɛ kɛn mɛ dan mɛ jɛn ɛ wur. Mɛ ka ni bɛlɛ wal. Dee kulɛ bɛlɛ di di fo ma jɛn ya ŋa̱c. Ca ŋa̱c. Ca ŋa̱c ti rɛ lor. A dueerä piny in gua̱a̱ mɔ ko run bi luŋ kɛn Kuoth kɔ ba thiec Kuoth mi la nyi ca ji̱. Ni la riɛk ɣä ca cany bä, ca cany ca ku Kuoth. Ɛ nyin kualɛ rɛ ko nyin kualɛ rɛ a ŋa̱c. Ɛ ni ca cany bä, the problem. Ɛ nyin kualɛ rɛ mɔ ɛ wä ya ŋa̱c wä ya cany. And that's another word. So ɛŋa mɛ dee rɛ wä kä jɛn puɔ̱ny ni pa̱ny bi luŋ ɛn Kuoth kɛ bɛ Kuoth thiec ba Kuoth jɔk Kuoth ji̱n mɛ a ci cal a ci ciek. Mɛ Kuoth ni ŋä kä lo̱w ŋä ji̱n ɛ kuec ŋɔa a bi ɛ ji̱n ɛ ji̱n wur kä ka cal a wur ɛ ŋut a riɛk rumɔ. Ɛn ɔ kam ni ɛn Kuoth. Ɛ kam ni. Ɛ kam ni ɛn Kuoth ni wä. Ɛ kam ni ɛn Kuoth. So yɛn Kuoth kɔn mi bak jɛ. Ma tɛ ɛn kumɛ dɛ mi lat dɛ yɛ ɛn kumɛ thol pɛ kiir ɛn tɛ Riek Machar lat dɛ mi la Riek Machar Kuoth ni jɛk. Nya pi̱n nan. Ɛ ram mi li̱w ti ni puɔ̱ny cuŋä. Mi lat dɛ thuɔ̱k Kuɔth. Ko ram mi li̱w. Mi yɛ wi̱i̱ yɛ ti kɔla mi yɛ wi̱i̱ yɛ video wi̱i̱ yɛ very closely kɛ video live. Yɛ wi̱i̱ yɛ very close. Yeah, very closely kɛ video live ni dɛ. You can tell very closely. Yeah. Wi̱i̱ yɛ very closely kɛ video live ni kɛ you can tell something wrong. Yeah, you can tell, yeah. So Canɛ nɛ yɔ kini bɛl kɛ jɛ. Yeah, I'm just getting sick and tired. Jun nya pini ne la de, but jun yɔ kini bɛl. What nan cɛ get sick and tired. Tini wä la na jok ɛ. Ni ciaŋ ca gan man ni Riek Machar. Well, it's story to that. Kɔn Junub Sudan mɛ tarɛ kɛ 21 years. Ɛ kɛn gan man kɛ liw kɛ 21 years of South Sudan. Gan man ni. How many people liw kɛ Junub Sudan? Well, that's the only question. Mi yɛ ku thiec ji̱n yɔ̱ŋ Kuɔth ɛmɛ. 21 years of war dan mɛ years na kɛ North kɛnɛ South. Kɛn diaal ɛ ka dämuɔr i̱ te i̱ li̱w thi̱n. Dämuɔr i̱ te ci li̱w thi̱n. Ji̱ kɛn a sɛt or not. Kɔn te ji̱ kɛ lɛ. Kɛ jɛ that sometimes I look at people, they different kind of thought like, okay. You keep saying those nonsense over and over again, but there's nothing in it. Okay, mi ni jɔɔ dee ma ri liwi a dee ma na ŋu a dee ma na 21 years of war of South Sudan and North Sudan. Kɛn diaal dee mor kɛn diaal. Ma la na so like when I don't think kɛ dee ma ni kɛn diaal. Okay, kɛ ŋu na wo. Di na ŋɔ wok kɛ wec mi näk na diaal. Li̱w ni nɛy diaal thi̱n ɛ wec. Ɛ ya däman, ɛ ya däman. Riek Machar yiëth nath kä SPLA. Ɛ kɔmda ŋäc jɛ thil nuɔ̱ɔ̱r mi kuc jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi rɛn ja̱. Riek Machar kɔmda. Ɛ yi mɛ bɛɛk ɛ tɛk ɛ kumdɛ. Jiɛcdɛ mi di̱t ɛ ben jɛ mɛ bɛɛk ben ti ŋäc guɛy ŋäc yɛ bä. Kɛ yiëë kɛ na diaal gua̱th in diaal Riek Machar mɛ kua dhɔl ɣöö ila politician. That time ciɛ politician mɛ bɛɛk ɛ. Okay. Ɛn nɛ wee dan mɛ bä bä mi cali gut guin ni ku ben ti wä dee kɔn mɛ bä kɛ stop ɛ Riek Machar. Ko yɛ bi la dhun kɔmɛnɛ, I mean kɔmɛnɛ, and then cɛ ŋuan yɛ kɛ set up, and then ina jiɔ ji̱n Ɛn ji̱n ɛ wä ji̱n bi juɔc kɛɛl kɔn ji̱ a ɛn ji̱ SPLA kɛ bi la ran jɛ laf mi kula kuri ni ma tim nyɛ lɛ dan. Ɛ tin kuri ma tim nyɛ ba use ɛ Nuɔri kɛn ja̱ŋ. They take it as another way of saying SPLA mɛ da Riek Machar mɛ use kɛ ma tim nyɛ. Use ni kumɛ kɛn kumɛ. Ma tim nyɛ ran kumɛ ran Sudan ran government. Wur Riek Machar ran SPLA. Ɛn te yuɔth ɛ tha̱a̱ŋ na tha̱a̱ŋ ni ne yaŋ ɛ kɛn mi tuɔ ko history gotta be there tɛ thin ci ram bi ɛ mil cuoth. Yeah. Ma kua Riek Machar ja bia ram ba lat jɔr min ram di dapä pan kui̱ mi lɛ rɔɔdɛ. Kurɛ yieth mɛ yieth kä Junub Sudan Riek Machar ca bin cɛ la bin dec cɛ yieth kɛ naath that time ciɛ politician. Mɛ bɛ Riek Machar. Bɛɛkɛ ɣöö yɛ gɔ̱a̱r and then ca moc guɔ̱r ca moc kɛ tipini cɛ kɛ jiök ŋän bä wi̱c yieth kɛ jɛ laf. And then wä ga̱ri bulä dee kɔn kɛ, well, I don't want to mention like that, but cu ma tim nhial group dee kɔn. Ti kulɛ ŋuaŋ na wä kä ben ti wä walɛ mɛ bɛ ti pul jaŋ ŋɔth ni mɛ kɛ ma ti all of this nonsense. All this nonsense. Ma kɛ ɛ jɛ liw ma tim nhial. Lɛ ma tim nhial la dee thok Kuɔth bɛ la dee thok Kuɔth nya wee buɔr ma tim nhial lɛ tëë walɛ dee la ran a ji̱. Ɛ dee la ran a ji̱. Kɔn ɛ ji̱ nɛkɛ. That's another topic me I want to talk about it. Go on and then need one la ruac and tell i̱ wala i̱ nɛnɛ. Oh, kɛ yɛ kɛ kɔn wula la rɛ kɛ. I̱ nɛnɛ bul nɛnɛ bul kɛ warrior ni kɛ warrior ni kɛ bul warrior ni kɛ ca. Kä bɛ tu mɛ da dee mɛ da mɛ yi̱th SPLA kɛnɛ kumɛ jɛ laf. Ɛn bɛ tu nɛ a dee yɛ ŋa̱n ciɛ ma tim nhial kɛnɛ kumɛ jɛ laf. So what's new? Ɛn te kualɛ mɛ ɛn lɔ ri a ji̱, what's new? Ala wä power yɛn luaŋdiɛn ca riet ja̱a̱ŋ kɛn la tɛr kɛn yɛ ja̱a̱ŋ kɛn ca tɛr nuɔ̱ɔ̱ri ɛ bul. Ɛ lo̱ŋ ba na wä la kuɔk kɛ mɔ. Ci kɛn a tɛr nuɔ̱ɔ̱ri. Nya wee guarɛ. Take it from here. Wala power ni ŋa̱diɛn mi te bul kä la tɛr kɛn yɛ jur kɔ kiɛn. Raan mi wi̱i̱ ji̱n, I said it before because sometimes la dee nyin kä kɛ jɔw la go̱rä. Ji̱n ci la wur mi wäth mi bi rɔ thar kɔn kɔak käradiɛn bi kulɛ bin binɛ ji̱. Ba kulɛ yɛ wäth. Ŋu lar kɛ wäth na kɛ wäth nɛ. Kɛ wäth ŋäc nɛ kɔn ji̱ bi tɛ ŋa̱c na yɛ yio̱w to̱w ni ŋa̱c ŋa̱c kɔ juɔc yio̱w to̱w ni. Ɛ ŋa mi kɔn dhɔr ŋa bɛ ci nyimu bɛ wä kiri na thilɛ jɛ. Mɛ ram mi tuuc jɛ ma tim nia mɛ yɛ wä kä jɛ lap yɛ lɛ kɔa yɛ bin jɔw no̱ŋ dɛbab ni kɛ alkapta ni wu brɛ kɛ det yak liɛl yɛ ma thin yɛ wä la kalta kɛn bul. Bä thok moc lɔŋ. Ala ɛ kɛn ŋi̱i̱c trouble maker da̱r ɔ ci rok. Kä nɛy bɛ luäk ni nya tap wala. Ɛ nya tap ɛ kɛn dɔktɔr kɔ ya diɛn ɛ ya diɛn mar bul wa. Ɛ kɛn la ma kɛ kɛn dɔk bä tɛ dɔk la wä ji̱ kɛn bul mɔ wa bä bul mɔ bä kɛn dɔk. Tɛ dɔk la bä ni kɛn la wä ran mac ni kɛr guan. Wɛ ni yɛ power wuni. Tɛ kumɛ jɛ la wuni thin ɛ ram kɛl nya tap bä guɛ diɛ wä jɛ. Kɛn dɔk ti jiɛ kɛn. Ram kɛl. Ɛ kɛn dɔk ti la mɛ a liŋ tɛ riɛk rɛy dɔk la wur ɛ wä kɛr guan ko tɛ yak dɔk ɛ ŋi̱i̱c yak ram mɔ yak. Mɔ yak thilɛ yak. Mɛ yɔ wä dak la guic ni yɔ wä kɛr guan ni kɛn ba kulɛ kuan ba wä ciɛ jɛn. Ɛ kä wä yi bul ben. Ay, jɛn, jɛn. Ɛ? Ɛ nonsense dɔ rial yik lɛ. Wɛ guar mi la thɔ, this nonsense. But ram mi reality of it, mi la kɛ thɔ thɔ. Riɛk ma yɛn a cɛ lɛ lɔŋ kɛ live video. I̱ tɛk kɛ bul te wuɔr yan kä wuɔr kä bul tɛr kɛ ni ja̱ŋ wen. Ka tɛr ni nuɔr wen kɛ. Ɛ wuɔr, ɛ wuɔr yɔ, ɛ wuɔr yɔ ŋun tɛ ba wuɔr yan ba dial kɔn nuɔr dial, we all. Lɔny dial kɔn dial kɔn nuɔr dial, we all the same people. Ey, aka kua wuɔr yan ma lɛ ŋuany duŋ ŋɔ kua lɛ tɛr ni nuɔr cuɔŋ bä kɛ jɛ wuɔr yan diɛn bi dee kulɛ gɔaa bä. Ey, ey, what a warrior. Ɛ warrior ɔ ji̱n ŋu wurɛ kɔn kua post. Bi rɛ wä jiɛ buɔ̱m bi kulɛ ben bi nɛ kun bɛ duɔ̱c yɛ. Bi nɛ kun kulɛ bɛ juɔ̱c yɛ. Dee wuɔr ya diɛn ɛ ba nuɔ̱r bi nä. Ko mi dan mi la dee ma tim nyɛ ko tɛ kɛl jalaf liŋɛ mi la dee ma tim nyɛ jalaf. O tɛ kɛl jalaf, right? Yeah. Yɛ bä jiök kɛl yɛ dee ma ju. Yeah. Ko tɛ kɛ power. Kɛn diaal ma liŋ ka wa̱i̱. Ka power yɛ power dɛ power jɛ laf. Ɛ ma liŋ ka wa̱i̱ ni jɛ Riek Machar ma kuar lo̱n te jɛ la cuŋ kɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɔ ni run kä run. Well, kä run. So mɔ la te bul mɛ la kɛ Riek Machar kɛ jiɔ yɛn. Mëë bɛ kä ti bi di ja̱a̱ŋ diaal thi̱n yɛ kɛ jiök ka yɛ kui̱. Yɛ bul lɛ kɔn te kä ma te ti kui̱ yiër mi kä nam yɛ kɛ jiök bia kui̱. Wala bakɛ yiëth kɛ kɛn jɛ lam ni kuni ti yɔl nuɔri ti ti yɔl bul ti. Group ta ma tum nhial ti. Wä lo̱k kɛn mɛ a lo̱k kɛn wä ɛn ko̱r yɛ between and all that. Lɛ di liw. Te däman nya pin di thin. Te däman nya pin di thin. Te däman nya pin mi ti thin. Ɛ? Ɛn nɛ na ko bira mi yɔŋ yɔŋ däman. Te däman nya pin ŋä ti thin. Ŋä yɛ te ala Riek Machar nya pin. Ŋä yɛ kɛ yɛ kɛ kɛn. Oh. Te na ŋɔ wä lɔ. Te däman ti thin yɛ kɛn. Jɛn ma tekɛ buar nɛ ji̱ cieni tekɛ nɛ jɛn wä nɛ däman kuɛ yɛn ma tekɛ däman mi ŋut tekɛ kɛ man mi tekɛ ram mar jɛ. Nɛ ko jɛn ɛ wurɛ ɛ jɛn ɛ wurɛ ŋɔth ciek. Tekɛ mur kä ŋɔth lo̱k mur ɛ nhɔk ni mur ciek ɛ diɛt. Yaki, yeah, what the hell going on? What the what? Ɛ? Kuɛ lɔ wä ŋɔk ni duŋ ram mi dɔ̱diɛn mi ci moc. Mur ciek ɛ diɛt. Kuɛ lɔ wä ŋɔk ni duŋ ram mi dɔ̱diɛn mi ci moc duŋ dɛ kuɛ lɔ wä kɔk thuk. Can you imagine? Ɛ? What the what? Kɔk ni duŋ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ? Ŋä lo̱k ni mur kä bi nhɔk yɛ mur ma yɛ mur ɛ puɔ̱ny ni di nunu rɛ kä ruadu. Ŋä bi lɛ kä mur ciek ni diɛn. Ɛn dee kui̱ duer bä dee ruac nhiam nath bä mi la rɔ thuɔɔk. Ciɛ ni mi dee raan rɔ tɔ̱w kɛ jɛ bä. Ɛ? Ciɛ mi dee raan rɔ tɔ̱w kɛ jɛ bä di ni ruac mɔ. Dee biɛt ko ɛ jɛn diɛl ɛ buar. Ɛ jɛn mi yɔl buar pa̱ny. Ɛ? Dee biɛt ci dee ruac ni a tɛn i̱ kueth a tɛn i̱. Ɛ jɛn mi yɔl buar pa̱ny kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r pa̱ny. Ji̱n cɛ rɔ buar. Ma kɔn ma di yɛl ma thil buar a diɛn pede. Buar a di kul ni jɛ buar yɛl di. Yɛn lɔk bia kuɛŋ ɛ accept. Ca jiɔ dhɔr a thil a dor mur cul. Well. Dhɔr a kɔ lɔk. Nɛ dor mur cul, ɛn dor mur cul, ma dor mur cul kɔn kä culture dɛn kɔn wani. Ca jiɔ kɛ di jaŋ go dhɔr a kɔ lɔk thil a dor mur cul wi̱i̱ rɔ. Well, kä kɛ lɔk ya tekɛ dor mur cul yɛn ma. Mi cual inyɛ pini. Ka yɛ kui̱ video rɛ di jaŋ go, but. Ama la di jaŋ go jiɔ dhɔr a kɔ lɔk thil a dor mur cul. Well, kä mɛ la rɛ yɛ la kueth lɔr ba ŋɛ gal ci dor mur cul. Ko mɛ akɔ la gul lɔk kɔ bɛ ɛn ba ŋɛ ɛn cɛ bi la mɛ lɛ muay mɛn ka yɛ. Hey, cɛ bɛ wee guan ka yɛ. Ala ya ki. So ti la rɔ diɛn nya wee guar nyin kɔn nuɔri ti yɛ ma nɛ pɛl ti ram ley ra di. Well, kɔ depend how you know. Depend. Rɔ jiɛ wä bi na di la ti jiɛ kɛ ti ala rɛ ŋu ci jiɛ po pɛl. A bi wä la ti jiɛ nɛ nɔ kiɛn. Yeah. You see, that's the problem. Ko ji̱n mɛ ji̱n ɛ te a wala te ŋu nyin ŋu ji̱n ŋu kä nyin ku ti jiɛ ka ji̱n ɛ duel du. A wala ni nyin ŋu ba kulɛ ni neke ma ba nyin ku lat. Ba nyin ku ti lat. Ba kɛ lat pun. It's one of the two. Nɛ wu nɛ ni wu kɛ media ko te mi na ŋɔŋ na ɛn bä tiw dan nan kɔn ji̱ bä tiw dial. Te ram mi ley ram a kur. Mëë dɛ thilɛ ram, thilɛ ram mi ram ɔ kur ɛ kac lɔrä. Tɛ mɛ nɛ mɛ ke tɛ ma thin ma tim nyal thin. Mëë la tɛn yio̱w toni. Tɛ ŋa ci kɛ wä dhɔr ŋa kɛ wä ŋa. An buɔm buli ma la water thu duel wä kiɛn nɛ wä ci ɛ buɔm ɛ com bä. Ɛ nyin buɔm ɛ buɔm bi de ran lilɛ kɔn kɔ somewhere. Bɛ na kul bɛ ŋuŋ a wok. Ci ɛ buɔm ɛ gɔaa bä. Ko nyin mi yɛn ti. Nɛ nɛ bi ter yɛ dhɔrun jɛn de kulɛ liakɔ. Buɔm yi la ter dhɔrun run kɛ run. La wut ɣɔr jaŋ la kiɛ wut ɣɔr jaŋ. Buɔm mɔ dee ra buɔm dee kua lat kɛ nuɔr. Anyway, in the first place, kɔn dee a ŋi̱i̱c kɛ ɣöö cɛ wula culture kɛ. Kɔ ma tim nyal jɛn ŋuɔth dee introduce. Jɛn a ŋi̱i̱c kɛ ɣöö jɛn ba diɛn kɔk kɛ jɛ la kɛ youth SPLA. Kɔn dial bikɛ kɛ wi̱i̱ ma tim nyal. Kɔn a ŋi̱i̱c bul dial ɣöö bikɛ la nɛy di la nhɔk kɛ nyin nath. Ji̱ wal wur wul mɛ wur dhok mɛ dhok Katum. Bɛ rɔ koc jal biɛ bɛ ri̱i̱n ɛ yiɛn ɛ wuth wuth. Ɛn sɛ cɛk mɛ bɛ ri̱i̱n ɛ bɛ yiɛn wuth wuth. Ɛ bɛ ji̱ la riɛl. What the fuck? Ɛ mi kɔk, ɛ mi kɔk ɛ bi ciɛk, right? Ɛ bi kɛ puɔ̱ny ni kumɛ jɛ. Cɛ ma dɔn ni bul ma buta ba bul kɛn ni. Yani ɛn bi bɛ kɔk. Ɛn bɛ wuri bɛ ri bɛ yɛn wu yɛn ɛ wi̱i̱ wuɔthkɛ. A bɛ wi̱i̱ jal jal a riɛl. Mɛ a wut bur gat kuarɛ. Mɛ gar tɔ ji̱ bä tiɛw kɛn ba gar ɛ kä mɛ ma ba ɛ kɔŋ ɛ. Kä ma kɔk yɛ can di kuɛn puɔ̱nydu man kulɛ ri bi yɛn ŋu kɛ ŋu la ri du mɔ. Ɛyɔ. They may think I'm going against them, but I'm telling the truth. Kɔmɛ nɔmɔ ti dak ɛ wuri ɛmɛ tum niɛl. Kɔmɛ dan ji̱ bä tiɛw mɛ dan la tini kɛn la bä nɛ wɛ dan. Ɛ ji̱ bä tiɛw kɛn liw ɛ wɛ nɔnɔ bulɛ wɛ naŋ nyuɔm. La tɛm yɛl ɛ mut. Okay. Bä cu tuɔɔ ba wä bä na den ba den la lär kɛn ji̱ bä tiɛw diaal wa naŋ mut bi na diaal wä thin. Kɛn ji̱ bä tiɛw. Ram mɛ bä da mɛ bä mɛ dum bä tiɛw wä nɔŋ wä bi tiɛw bi jal go̱o̱l ci ruac kɛ. Ɛma tum niɛl. Ɛma tum niɛl ɛ jɛn. Wä bi nyɔk nyɔk gɛ dit. Ɛ gɛ dit ji̱ wä nath ɛ la pɛy ɣɔk nath kɛ kui̱du ni bul. Kä ruac mɔ dee la ba. Ji̱n cɛ ŋɔŋ ŋɔŋ nɔmɔ ni ciaŋ la nɛr na kä la video ni. Ɛ bul kɛ wuɔr yani. Ɛ bul kɛ wuɔr yani cär kɛ ni kɛ lɔw. Ɛ kɛ wuɔr yani cär kɛ ni kɛ lɔw. Ni ciaŋ na nɛr ni jɛ. Cɛ kulɛ wen duɔr. An buɔm bul mi bia kulɛ bi lɛk yɛn nuɔr mɔ. Buɔm ŋa̱t yɛn kä la kɛn a tɛr jaŋ. Kä la kɛn a tɛr jaŋ ciɛ tɛ ka kui̱ ja̱a̱n. Ɛŋu ba bul yɛn mi la nuɔr mɔ kä kɛn kɛ nuɔr mɛ tɛr wei. Bul kɛn kɛ nuɔr mɛ tɛr wei. Tɛ kuil bi tɛr a thin ɔn mɔ. La ɣöö ma ɛ wä Riek Machar wä juɔc ma tim nhial ma dan. Ɛ Riek Machar wä juɔc ma tim nhial ni ma Riek Machar ran SPLA. Ma tim nhial ran kumɛ, ran Sudan, ran government Sudan. Jɛn juɔc ni Riek Machar kɛ juɔc ni SPLA kɛ liw ɛn puɔ̱ny ni ma tim nhial. Mɛ wä na thoni. Ni kɔn a ruac kɛ media ni na buɔl ŋuɔth ni kɔn cɛ dial ni kɔn a ruac kɛ media. Mi la ti jɛ garɛ. Mi la di jɛ nɔ ɛmɛ da Riek Machar wä juɔc ma tim nhial wä juɔc ni thɔŋ mi ku yiër. Riek Machar ma yieth ma tim nhial yieth ni kumɛ ni kumɛ. Riek Machar a kuany ɛ John Garang ɔ jɛn ɛ kɔmɛ thɔŋ bɛ yieth kɛ naath. Ɛn pee mi. Ma tim nhial a kuany ɛ Jalap bɛ yieth kɛ SPLA. So kumɛ kɛnɛ kumɛ jiɛn kɛ juɔc ni Riek Machar. Kɛ juɔc kɛnɛ SPLA kɛ liw. Take note. It is not, yeah. Take a note. Ci na di lar ka ci kula ti kɔn ni diali kɔn ni yɔŋ. La ran ka ye gal ɛ kɔn bul, kɔn bul, kɔn bul, bul. Mɛ yieth na kɛ Bentiu ciɛ bul. Ɛ Jalap. Ɛ Jalap. Ɛŋa mɛ lat ka yɔŋ mɛ bi na mɛr. Yieth ni Jalap kɛn SPLA. Mi kula bol mi tekɛ SPLA kɛn kula bol mi tekɛ Jalap. Yieth ni kumɛ ni kumɛ. Kɛn ni kumɛ. Yieth ni kɛn wala bɛ na ŋɔŋ wɔ kan la fari. Ɛ kɔn bul mɛ da kɔn bul, kɔn bul yɛn kɔn lɛ bul. Pɛl mi ya mi lɛ gɛr wala fa kɛn ni na. Ɛn jɛn ya nyɔk switch up again. Lar ji̱ nya wec buɔth thon thon. Ma tim nya mɛ bi raar rɛy tëk ŋuɔlɛ. A raar a ji̱. Kɔmi ci ran a ji̱ nɛ kɛ diaal ɛ kɔn na pul jaŋni. Kar diaal ɛ kɔn na tut kɛwni. Kɛ diaal ɛ ji̱ ma tim nya. During a Civil war. Ala trouble mɛ kɛ ri darɛ ci rum. Trouble mɛ kɛ ri ay wä darɛ ci rum. Kuma Martin, but you are number one. Nɛ thok a moc tɛ. Kuŋu man ni thin bat ji̱ number one. Kɛ dɔ̱ŋ kɛ number two. Okay. Kɔ thok ba dhi lar. Okay. Ram lo̱w jɛ cie mɛ go̱r ŋa liɛm cäŋ pen yɛn. Kɔ thok ba dhi lar. Kɔ lo̱w ni ruacɛ ɛ kɔ ji̱ käny diɛl wä ruac. Ɔ, ɛ bä tiw nan ɛ bul ɛ kɛn dee power, dee power. Ka ŋäc ɛ kɛn problem. Thil mi tɛr kɛ na bul. Ɛŋu kua kɛn liak ɔ ɣän ɔ cɛ buk. Okay, aka kua ji̱ ko̱r. How come kɛn mɛ nyuth nuɔri? Anyway, ɛ ji̱ ko̱r, ɛ mɛ ji̱ ko̱r, ɛŋu kɛ mɛ, you told me la yieth na kɛ bä. Ɛŋu kɛn mɛ nyuth, ɛŋu kɛn ku mɛ nyuth nuɔri mɔ malɛ. Ɛŋu thil mi tɛr kɛ nuɔri kɛn ɔ. Kä ji̱ tiaar in nuɔri. Wä kä ram nɔm ni kä nɔm bi kɔɔth kä bi lac kä bi niɛn. Tɛ mi lac. Ɛŋu la wä kɛ gua̱c kɛ nuɔri ni ciaŋ la wä kɛ maar kɛ ji̱ tɛɛr. Why? Ɛ nyɛ kua̱t lat ji̱ mɛ ɛ jɛ lat ji̱ mɛ wä yiëë liɛn jɔw lat ɛ cɛ wen na. Okay. Ram nɔm miɛth kä bi kɔɔth kä bi niɛn. Tɛ mi lac rɛ na. A jɛn nhɔk mi̱eth puɔ̱nydɛ ba. Thil bi tɔ̱tiɛn. Okay, so ram mi wi̱i̱ dɔ̱ŋ, I don't give a damn. So I don't give a fuck. Because this is not my first time I talk to you. This is how I live. I talk all what I want. It's part of my freedom. I don't give a fuck about anybody. If anyone want to bring it on, bul wani in cɔla ya ko ma lɛ ŋuan. This is not my first time I tell it. Ma lɛ ben jak. This is my first time. But the truth must be there. Ca kun ni kɛ thuɔk la lat kɛ ni yɛ kɛ mɛ ni kɛ de no. Yeah. The truth must be there. Yeah. Thuɔk la lat kɛ ni yɛ ca kun ni. Kɛ ben tiɛw mɛ wee lɛ nyɛ ben tiɛw din a kur ɛ kac. Ko ji̱n ben tiɛw mɛ dan ta, truth is there. Mɛ dan mɛ kɔn nuɔri, mɛ dan kɔn nuɔri, mɛ kɔn ji̱ mi tiɛw. Ca bä wee nuɔri. Kɔn ji̱ mi tiɛw mɛ dan nɔ cäŋ nɛ la culture nuɔri. Culture dan nɔ ji̱ mi tiɛw. Mɛ dan ti ram a dhɔrɛ tɛ yukɛ, yutuni kɛ. Ti la ram mi kɔn jiɛn thok duël yɛn bɛ wee thok duël yɛn yɛn. Ɛ ma tim nyal bi yɛn kɛny bɛ introduce this culture. Ɛ ma tim liɛl, puɔ̱ny liɛl ɛ ma tim nyal di no̱ŋ kɛ piɛl introduce this problem. Kä wee no̱ŋ kɛ kuc jɛ la. Ɛ te yieth a piɛl ɛ wä muc mec ɛn gar dial ɛ recruit ɛ gar buli. And then you wee kɛn bul ɛ la yieth kɛ na bɛ ti wun a la cuath kɛn ɛ ŋa ɛ dhɔr ŋa ka kɔn dɔk kɛ during jɛ la kɛn bul. Kä bäkɛ kɛl jɛ la. Ciɛ bum diɛn ɛ bum nɛ ni wä kiɛn. Ɛn te ya nyɔk lɛ ni kɛn. Ɣɔaa ni nɛn kɔak. La bum, a jɛn bum, a yɛ bum nyɛ pi̱i̱ni nɛ mɛ, mɛ la kuɛ la wɛ ciër ja̱a̱ŋɛ. Well, time will come. Ɛn bum, bum kär nɛn. Ɛn bi cɛ ji̱ köp. Ala wä jɛn bum mɛ, bum mɛ la wa tɛr ni wä kiɛn. Kä ca tɛr rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn bum yɛ bum nyɛ pi̱i̱ni nɛ. Time will come, time will come. And I do believe time will come. Time will come, wallahi. Min gɔaa Nyapini, Nyapini, Nyapini tekɛ Western world. Mi bi ruac ni lɔrɔ ba ŋɔth ŋɔth ti kɔn lɛri kɔn. When ko wi̱i̱ muɔ̱n ya wä jiɛ na dhɔ, especially mi tanɛ ki Western world diac. Cɛ kɔlɛr bi bolo yɛ jɛ yɛ bi kueth. But bi kuoth kɔrɔ wan jiɛ wol mat. Ne de wa guaŋ de ruaadɛ biɛ ne yil ne ci thuɔk. That's it. Ci ram dit gur. Ko when I'm tired, I don't want cɛ gur bi kueth. De man de kueth ko man ŋa yɛ de nyi kɛ, but wur bi kueth wan jiɛ bä lil ŋɔth. Hallelujah. So jɛ nɔ, bi tɛra mi lɛ luni nya wei gua hɛn do ɛ weekday. Wei nyin kɛ lar yɛ rɔŋ bä. Cikɛ rɔŋ mɛ rɔŋ bä ja bä bä. Ram mi wun ku nyin kɛ lar gua wɛ la thin ɛ guɛ guɛ dɛ. But why liŋ i̱ ciöt lar, you know the problem. Jɛn. Okay. Ko ja na kuri jɛ. Jɛ lar inɛ wala na kuri jɛ. Ba tim nyɛ mɛ na kodi jiɛ te jiö kɛ te pi̱th kɛ dak ji̱ dak kä ben ti wä ɛ kumɛ bi ti ya kam bul ɛ Salva Kiir ɛ ŋu käm ɛ kuan kɛ governor ɛ bul ɛ jiɛ kumɛ jiɛ kɛ liwɛ bul ɛ ŋu la ŋu ti li kinɔ. Kɛ wä nɛnɛ kua thopon ni kɛ din. Ɛ jɛn ci kɛ ni kɛ nɛnɛ ma ji̱ ben ti wä. Mi ca thopon ni ɛ Salva Kiir, mi ca thopon ni kumɛ Salva Kiir kɛn ti lɛrɛ kɛ nuɔrɛ. Well, kɔn kum bä ti yir ma kɛn bul, yir ma kɛn bul kum bä ti a kam kɛ. Kam kɛ kam ni kɛ jɛn puɔ̱ny mɔ. Ɛ governor, ɛ kuany kɛn ba gɛr kɛ bul kɛ bul. Ɛ ŋut ti lili kɛn bul ɔ. Kɛ wä kɛ rebel i̱ nuɔri. Well, kɛ bikɛ like one day. Ɛ wi̱i̱ muɔ̱n thi mi, well, I didn't say well. Ya wi̱i̱ muɔ̱n thi mi ti thin, mi bi, mi pek. Ɛ yiɛ duɔ̱ɔ̱r mi a tuul a tekɛ pek. Gua bik wä thi̱n run, maybe 100 years coming, bik wä ni. Ko ma tim nyal bi liw bä, nɛ kum jɛ lam di nɛ ŋɔŋ na, bi liw ma tim nyal. Kä thim mɛ lat. Mɛni kɛn yal bä bikɛ liw kɛn yal kä thim ba mi lɛ ni kɛn kä junu. Bikɛ say sorry, 'cause they are sell out. Ram ma wun a mi̱eth bɛ mi̱eth, bɛ mi̱eth, bɛ mi̱eth, bɛ mi̱eth, bɛ mi̱eth, bɛ mi̱eth. Bɛ wä tɔy, bɛ kɔɔth, bɛ wä lay. Bɛ rɛ nyɔk luny niɛn. Tɛm mi dɛ mi lät na. Kä can gɔw, ni can gɔw banɛ ku gɛ. Hey, I'm done. Well, thank you, kɛ dama. Oh, okay. Good night. Ɛn jɛn nɔ ciɛ ma ri kɔ telephone a liwɛ bä. Ama lebi rɔɔdu ku gak raar, I think. Okay, I will. Because jɛn a bɛ ji̱ block. And then, no, you, no, wër kä phone bi slide and then bɛ nyuɔth X in the exit. Yeah, X nyuɔth yɛ ŋu, but mi cɛ touch la jiö ŋu. Mi cɛ touch bä wä. Change to the view. Okay, maybe. Yeah. Remove the guest. Okay. Yeah, I find it. Telephone liwa no ŋa ca. Okay, I'm here. So ɛn jɛn ɛn a cie mar kɔ la wo. Ɛ Riek Machar mɛ kul tëë jɛ kä Nuäri kuɛ yɛ mɛ gua̱c kɛ kɛ naw. Ɛ Riek Machar mɛ kul tëë jɛ kä thiec inɔ. Tëë kä thiec in kɛ wo. In the name of Nuäri, I think. Tëë kä thiec in kɛ name of Nuäri. Ɛ mɛ ja̱ŋ ɛn tëë ɛn yɛ däl tëë kä thiec in. Bɛ jɛ kä gaat Nuäri diaal te kä thiec in kɛ ɣöö te kɔn kɛ gaat Nuäri ŋuan te kä thiec in. Kä Jubɛ ciɛ Gat Machar kä rɔadɛ. Gaat Nuäri ti ŋuan ka kä thiec in. A te mɛ la nɛn na te ni la rɔal gua̱a̱mɔ. Ɛ li̱w na Ja̱ŋ lo̱kɛ ni Nuäär in general. In kul kɔn Nuäär. A jɛn kual yɛn jɛ mɔ. Ja̱ŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ Nuäär kɛɛliw. Including Riek Machar, jɛn kuɛr tëë wä ca yɛn kɛɛl kɛ gaat Nuäär ɔ kɛn bä. You see? And then banɛ kulɛ bä wee gua̱a̱mɛ. Tha̱a̱ŋ na bä kɛn diɔ̱ɔ̱ŋ thɛɛr ram mi cɛ liŋ ruac kuɔl kui̱ mi jɛn nyam kɛl mɔ ram dɔ̱ŋ. Cɛ wä nɛnɛ. Riek Machar mi jɛn kuŋ. Riek Machar a ku remain ni kä thiec jɛn. A te ni kä thiec jɛn. A te Riek Machar mɛ kuɛ remain kä thiec jɛn ɔ. Bä te kä thiec jɛn kɛ run diaal. A wä te kä thiec jɛn te kɛ mi ci rɔ cieny. Kä Nuäärä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Aha, my question. Ba wä luɔc kɛn group la ruac ɛnɔ. Mɛ ca ku te ni kä thiec jɛn ɔ, ja ni kä thiec jɛn te mɛ ya Nuäärä ku nä di̱i̱t. La jiɛn kɛ ba̱ny kɛ yɛ kä thiec jɛn ni ɛ kɛ Jubɛ. Ba ria̱th nhialikiɛn ba kä kap kɛn mäikiɛn in di̱t. Ba Nuäärä waŋ ni kä bilic nikiɛn. Tëëkɛ mi ci rɔ ni cieny rɛy Nuäärä kiɛ rɛy lieth Nuäärä kɛ ɣöö Riek Machar ja kä thiec jɛn. Tëëkɛ mal jɔm mi cɛ nööŋ koc ca ku la̱th kä tɔ̱ lip ca ku la̱th nyuur. Ja kä, ja nyuur duel, right? Ca go̱r bɛ lät kɛɛl kɛ parliament, right? Is there anything change? Tëëkɛ mi ci change, tëëkɛ mi ci change kiɛ ci thing kiɛ ci ŋɔak cikɛ get worse. Ba wä loyɛ kɛ nɛy ti kɔn la ruac nɔ. Ŋɔak cikɛ get worse. Kiɛ tëëkɛ mi ci gɔaa kɛ ɣöö Riek Machar ɛ kä thiec jɛn kɛ ɣöö mi Riek Machar kua̱r riɛkdan ɔ. Ɛ kumɛ Junub Sudan ɛ nhɔk ɛ cap kɛ diaal. Ni yɛ derɛ jiɛn kɛ mäc kɛn thur biɛli wee na waŋ kä ni rɛ cieŋ, right? Bänyɛ Riek Machar bänyɛ yɛ ni ɛ kɛ Jubɛ. Kä wuɔr yɛn derɛ yut tuɔɔni kä parliament mi kɛn kɛ Riek Machar. Kuɛ jɛ la ɣöö riet tɔ̱ la yɛn ka lar ɔ. Ci kɛn make sense at all. Riek Machar gua̱a̱r nan den bɛl thin den jiök kac ni raar banɛ wä nyi̱i̱ kɛ jam. Lo̱k peace. Jɛn gua̱a̱r la bɛl thin nɔ ɛni lo̱k peace kac ni raar banɛ nyi̱i̱ kɛ jam. You see? Ɣöö ja̱ŋ cɛ lo̱k in peace mɛ kac ni raar banɛ wä nyieny kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ wä nyieny kɛ Nuäärä ti raar. A jɛn gua̱a̱ mɔ kä raar thik. But otherwise, rather than that, thilɛ mi guɛc mi cɛ cieny ɛ wä te Riek Machar kä thiec jɛn ɛ tɛm. But tɛk kä thiec jɛn ɔ. Ɛ lɛ ŋu cɛ cieny, ŋu ci cieny ɔ kɛ wä tɛk kä thiec jɛn. Ya Nuäärä ni cieŋ ɛ gɔaa tɛ. Okay, kä mi bia ŋa̱c cäŋ yɛ li̱w bä. Ɛn lia̱a̱dɛ mi la yɛn a tuar. Ŋuɔ̱t ɛ the same thing. Ŋuɔ̱t ɛ te yɛn problem with ja̱ŋ. If I'm lying, let's wait until Riek Machar die. Yeah, let's wait. Cäŋ a bi Riek Machar li̱w bä. Bä thara mɔ dɔ̱raar. Bia cieny. Bia kulɛ wänɛ. Mi te mi ku cieny kɛ ci wä thil Riek Machar. Let's go. Ini la yɛn ka̱ny ni a ka̱ny. Gɔaa lo̱ŋ cä thuɔ̱k rɔy banɛ yɛ gäk kɛ ŋuam mɔ, but teni la ti kui̱c kɛn kɛ lo̱ŋ la nɛn kɛn ciaŋ all the time. Ŋuan mi gɔaa al background. La lat kɛn ti kui̱c kɛn kɛ lo̱ŋ. Jɛn gua̱a̱n dee ben clear nɔ riɛk dan kɔl nuɔrä, riɛk nuɔrä. Riɛk ni ni yɔl Dinka kɛnɛ ni mi cɔal nuɔr. Ɛ jɛn la riɛk ɔ. Ciɛ ni mi cɔal Dinka. Kä mi tëëkɛ ram mi ci raan ɛ li̱w kä kumɛ Riek Machar. Riek Machar wä thilɛ kumɛ mi cɛ ni ran bä. Kumɛ ran ɛ ja̱a̱ŋ forever. Mi wa wä kɔn kä thuɔ̱k. Riek Machar thilɛ kumɛ mi cɛ ni ran, thilɛ presidential mi cɛ ni kɔn ran. La ɛ bay ni kä Gäräŋ. Gäräŋ ɛ jɛn ɛ te nhiam mi tëë mi ci naan ni mɛ ni ɛ 91. Ɛmɛ ca lo̱k ɛ Riek Machar ni bikɛ gak kɛnɛ Gäräŋ thi̱n ɛ bɛ ko̱r ɛ bɛ tɛɛr kɛ Bor ɛ bä. A jɛn ɣöö tëëkɛ mi ca lät riɛm mi jiök ɣöö. I don't think tɛɛrɛ ni ba. Mi luni ɣöö nɛnɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ always la kɛn la jäl kɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri kɔ. Ɛmɛ tɛɛr Riek Machar kɛ 91. Ɛn ni mi ca tok kɛ kɛn ja̱a̱ŋ bä go̱o̱k kɛn te nhiam tɔ kɛn la kua̱r. Mi kɛn la kua̱r mi ruac kɛn wei kɛ ciaŋ mi gɔaa a nhɔk kɛn civilian ni thi̱n guɛc thilɛ mi dee tɛɛr. Yeah, thilɛ mi dee tɛɛr. Ɛ kɛn ti tɔ̱ ŋot ti jar thil mi ci jaŋɛ ni lɛ. Kiɛ mi cɛ ni nhɔk ni nuɔrɛ kun nuɔrɛ lɛ lo̱k ni ciaŋ mi gɔaa thil jɛ bä. Ɛ guɛc dɔw. Ɛn te mɛ bä mi te Salva Kiir mi te wi̱i̱ kɔam bä. Cɛ lɛ ran ni ko̱r bä kä ja̱a̱ŋ bä. Kɛ Salva Kiir kiɛ kɛ nuɔrɛ bä ɛ nyɔk bä. Mi luni ɣöö nɛnɛ kɛn kua̱r tin ruac wec kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Mi luni ɣöö nɛnɛ diaal nɛni diaal tëë te rediɛn. Ciɛ Riek Machar tëë te rediɛn. Kɛ Riek Machar ɛ vice president. Mi ci kuäär in te nhiam mi cɛ lar ɣöö wec ben ruac ɛnɛ. I don't think dee Riek Machar la jiɛn kɛ group dee i̱ kacɛ raar kɛ Riek Machar bä ŋäc kɔn bä cɛ ko̱r a nhɔk bä. Cɛ ko̱r a nhɔk bä. Ɛ gua̱n pi̱th bä mi ci ko̱r a nhɔk mi ci Riek Machar nɛn yɛ ko̱r tɛɛr. Ya tëë mi ci cɛ cuɛl nɔmɔ bä ko̱r tɛɛr cɛ ko̱r mal cɛ ni tɛɛr. Ni mɛ kuɛ tɛy kä kum ni walɛ mani ɛn ko̱r buɔrɛ dan tëë kɛ ti cɛ lo̱k kä Riek kä Salva Kiir kä wër cɔal Gäräŋ. Ti tɛɛr ko̱r cɛ ko̱r buɔrɛ tɛɛr ba. Bä cɛ lar bä ko̱r tɛɛr bi na luth ti mi di̱t mi ca lar mi ca lar ja̱a̱ŋ mi cɛ tɔk. Okay. Ko̱r 91 ni ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ kui̱ Equatoria mɔ. Ɛ ja mi la kɛn rual kɛn Bor la juɔc kɛn a jalap la juɔc na kɛ Torit la juɔc na kɛ helicopter la buk na kɛ. And then bɛ ŋa̱t ilɛl. Helicopter la kɛn luny kɛ run waŋ dua̱c kɛ na mac bä nɛy rɔ bar ɛn. Ala ɣöö cä rɔ cä wä cä jiɛn wa kä thuk. Nɛn cä rɔ rɔ bar kɛɛl kɛ kɛn ja̱a̱ŋ helicopter cɛ ben cɛ ben. Ɛn ɔ ciɛ thuk kɛ duel wal cɛ wä duel wal duel wal tekɛ thi̱n jɛ nɛ ci Bor da̱k ɛnɔ. Ɛn te nɛy duel wal ya wä duel wal. A guam ya ri bar kɛɛl ɣän ta̱a̱ thok ja̱a̱n mi tɔt bi mi la liɛŋ bä kɔ cä pi̱th rɛy diɛn. Liɛŋä kɛ ruac kɛ. Ka̱n ŋä tiɛt kɛn ɣöö nyam tɔt nɛnɛ. Ca ka̱n ŋä tiɛt kɛn ɣöö ŋän wär kɛ kɛn kɛn tit. Ɛ gɔaa mɔ ci. Ɛ gɔaa mɔ ni mɛ ci helicopter ben cɛ na buk. Cɛ na buk mɛ cɛ na buk ɛ gɔaa mɔ ca ŋɔc ca ŋɔc cɛ rɛ kɛ thuk, I think ca ŋɔc ca ŋɔc rɛy ko̱rɛ mi ti thin piny nɛnɛ piny ko̱rɛ. Ca ŋɔc thi̱n na wä na rɔ tɔ̱ ka helicopter. Mɛ yɛn a rɔ wä tɔ̱ mi ca helicopter ku jiɛn ɛ lo̱ jɔw ku na lɛ wä luny na jɔw nɛn rɛy ko̱r mi nan. Ŋuan kɛ ŋuan kɛ lɔŋ ja̱ŋ gɔl a luɔt ku jiɛn ɛ kan kuɔyɛ wä inɛnɛ ca kɛ gul ca dhɔriɛn gul däk kɛn Bor. Kuɔyɛ luɔt ɛ ŋuan kɛ lɔŋ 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 gua̱a̱ mɔ. Mɛ cikɛ ben ɔ ɛn jal rɛydiɛn ɛn käruadä. Ka̱n ŋä ti̱i̱t ɛ kɛn. I was a little girl. Ka̱n ŋä ti̱i̱t ɛ kɛn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee nuɔ̱ɔ̱r kiɛ da̱ŋä. Mi kukɛ ruac ɔ kɛ liɛŋä jɛn thok ja̱a̱ni. Kɛn cikɛ wä nɛnɛ. Ɛ tämɛ ɛn ɛmɛ Riek Machar la wa liŋ Riek Machar. Ɛ tämɛ cɛ politic kulɛ ben ŋa̱c jɛn yɛ kulɛ ben yɛ ti̱em tɔ̱tɔ̱. Cɛ kulɛ ben ti̱em yɛ kulɛ ben car jɔw. Mɛ cɛ 91 ben ŋa̱c ɛ ɣöö tëë Bor ya kul wä näk. Kɛ 91 den cɛ kulɛ ben car jɔw on that day. Because that day I didn't forget. Ruac kɛ Riek Machar. Tekɛ ni kɛ kubai, kubai mi la tham kɛnɛ bɛl mi tɔt nɛ ca liɛn Riek Machar bɛl la tham kɛ kubai mi ci dhɔriɛn mi cɛ dak. Ɛn mɔ gua̱a̱k mɔ. I don't know. Jɛn kui̱ Juba ni mɔ kuɛ jɛ mi yɛ city mi ŋa̱diɛn. Ciɛ, I don't think about Torit kiɛ kua mi cɔal kɛ dee po. Torit kan tiɛŋ thin alɔŋ cɛ rɛ kɛ dee po ni. Ala ɔ gɔŋ a cikɛ wen ɛnɛ. Nɛ mɛ ciɛ jäl kɛ kɛ ruac kun a lɔ loc cäŋ. Nɛ mɛ ciɛ Riek Machar. Mi thil Riek Machar te mi ci kɔn dee ban ŋa̱c guamɛ. Ci dhɔriɛn gul da̱k kuɔl thar kui̱c. Riek Machar yɛ ja̱ŋ ti yɛ gul ɛ thɛn luɔ̱ŋ yɛ luɔ̱ŋ lɔk kɛl mɛnɛ. Kɛn dee bɛ pär wec. Cäŋ bikɛ nuɔl lɛ another thing, but they deserve it. Kɛ kui̱ kɛn ŋɔak duŋ kakä gul näk Riek Machar mɛ dan kɛ 91. Dee kɛn ŋɔak gul kui̱c mɛ walɛ. Ani ɣöö jakä gul näk gul kɛn ŋɔak kui̱c. Ji̱n jäl kɛ ruac guɔ̱mɔ. Nɛ mɛ ciɛ jɛ Riek Machar. Mɛ ciɛ ɣöö ci Riek Machar, Riek Machar jɛ la riɛk danɔ. Jɛn ga̱a̱c kɛ kɔn guɔ̱mɔ mɛ kɛn dhɔran dee kɛ te mɛ ci na dee ben ga̱a̱c guɔ̱mɔ. Kɛ gua̱c cɛr mɛ kual cɛŋ la refugees camp or something. Ral kɛ ciöt Riek Machar guamɛ kual lɔt kui̱c. Mɛ cɛ kulɛ bä ŋa̱c ɣöö ca dhɔriɛn kul nɛ that was then jɛ 91 mɔ. Ɛ ɣöö ca dhɔriɛn kul nɛ 91 ɛn ɣöö cɛ nɛ cɛ pay nɛ ben nɛ rɛ cieŋ ɛn ɣöö nɛ kä bɛ tɛw. Tari te nɛ rɛ Equatoria mal wara. Ala ɣöö jɛn kuay ŋa̱c thin ɔ. Mɛ cɛ ŋɔak ku bɛ ŋa̱c puɔl de ku bɛ ŋa̱c wala am gro ŋɔak ku cɛ ku loc ni thin ya tim wala ɛn takɛ memory mi thuɔk. Ɛ tim ɣöö rɛy ko̱r mɛ dan mɛ jäl ja̱a̱ŋ kɛ ruac thin. Riek Machar, Riek Machar. I don't even know Riek Machar. Kuɛ cuɔ Riek Machar that dun ɛ. I don't know Riek Machar. Tekɛ ji̱ ɛn gat bɛ da̱ŋ kɛl thil mi ŋa̱c thin. Cɛ liɛŋ nɛ kɛ Riek Machar ni wa. Rual kɛ kɛ cuɔ Riek Machar. Riek Machar really did a good job. He really did a good job. Ci Nuɔrɛ mo history mi gɔaa. Yɛ Nuɔrɛ a thil ram mi la kɔ apologize kɛ 91 at all. La lar ni jɛ 91 wa yɛ. Ɛn ɣöö thil wi̱i̱ Riek Machar wa yɛ did good job in 91. Cɛn ban lɛn ni jɛ. Ku mi cikɛ na näk cäŋ kɛ 2013. Ŋuɔr nhɔk kɛn mɛn tɛ. They don't regret. Kä they don't even say so. Ni Riek Machar yɛ thor lar kɛ 91. Kɛ wä mi jɛn in di South Sudan jakä wä ni nɛ bɛ te cuŋ kɛ jɛ dee ma lɛ lar thɛ. Dinka kɛn ma lɛ mɛ dee mɛ lar. So Riek Machar did a good job in 91. So Riek Machar wa yɛ. Picture mi gɔaa mi cɛ lät kä Nuɔri. This time ca bi cuɔt piny. Ba lat kɛ ni jɛ wä Riek Machar cɛ good thing cɛ lat. Yeah. Cɛ good thing cɛ lat. Nyi pini watching me. Nyi pini ŋäc Facebook ni kɛ diaal nyi pini ɔ. Nyi pini cɛ ŋä block. Dee ŋä guic nyi pini, but cɛ ŋä block. But cɛ na guɛcä, wala dee ŋä guic ya. Kɔ kan block. Ala Riek Machar cɛ good job cɛ lat. Kɔ biɛl number, biɛl kɛɛl mɛ cɛ lat kä Nuɔri mɛ. Ɛ wä bi ja̱ŋ a lar. Ɛ ca kɔ näk Riek Machar mɛ dan. Very good. Very good job. Ko ja̱a̱ŋ kukɛ na lɛ, kukɛ Nuɔr lɛ näk ni kɛ dee kɛ how long. 80 la liɛŋ ɛ wä ca na kɔc na kɛn kɛ 85. Tëëkɛ genocide mi ci kɛn lar kɛn bä. Maybe 80 something or 82 or something. Tëëkɛ genocide ti cɔp kɛ rɛw ti ca kɔc lar kɛn around 80 something ni tɔ̱tɔ̱. La liɛŋ ɛ kɛ. I have no clue about it, but I need more detail because I'm gonna get into a deep, deep politics this time. Ala ɣöö tɔ̱tɔ̱ ya kä lat di ja̱a̱ŋ. And then cikɛ na bɛ nyɔk na kɛ ŋa̱di. Ɛ tämɛ. Oh, one thing bɛ nyɔk ma thi̱n jɛ nɛ kä Nuɔri. Ala ɣöö tämɛ min bi te thi̱n jɛ nɛ. Riek Machar wa yi kɛ 91. Ca ji̱ liŋ ŋɔth gɔaa. Mi ca kä ca ni gɔaa. Kä ca gɔaa lɔŋ. Min bä nyɔk ma thi̱n jɛ nɛ. Ala yɛn Nuɔri pal ɛ woo i̱ pal ko te ko̱r ma nɛn ni. Nuɔri pal kɛ cap jani. Hey, a kuarɛ rɛl kä. It's getting hot. Pal kɛ cap jani. Cɛ dee ruëë in gua̱a̱ tɔɔr mɔ la go̱o̱r ruac thi̱n ca. But kan mi ben kä la video kɛ very long time. Pal kɛ cap jani. Tɛr kɛn ko̱r in te nyiny kɛ kɛ jiec. So cap jani Nuɔri go̱o̱r ɔ biarɛ run guer in gua̱a̱ thilɛ cap jani te ba nyɔk kɛ pal. Ko ja̱ŋ cɛ cap Nuɔri cɛ kä thuk. Cɛ män kɛnɛ gaat Nuɔri cɛ kä thuk. Cɛ kä thuk. Ca kä waŋ kɛ ga̱thni. If there is a way, ɛ bia ja̱ŋ bia kɔ lɔ moc kɛ genocide. Gua̱ dee yɛn kɛ jek thin, dee yɛn kɛ go̱r thin kä kɔn ɛmɔ. Yɛn Nuɔri tuɔk ɛ wä bia la ji̱ jiäkni ji̱ muɔ̱n from now on. Thilɛ cap ja̱a̱n ti nyɔk kɛ puɔl. Ɣɔn ɛ gua̱ go̱o̱r ja̱ŋ ɛmɔ. Ala wä yɛn lɔ kui̱c mi. Mi tëëkɛ lɔ, mi tëëkɛ ja̱a̱ŋ, wec ja̱a̱ŋ mi kɔam mi thiek kɛ yɛ. Ni ɛn gua̱a̱ cia ŋa̱c ɛn ɛ ci kumɛ wi̱c ɛ ruëëc ɔ. Tha̱a̱ŋ rɔ̱diɛn lɔ lɛl cikɛ rɔ moc kɛ thiɛp kä ci te go̱rɛ, go̱rɛ ɣöö bia rɔ̱dun li̱m. Nɛmɛ bia col kɛ ɣöö bia ja̱a̱ŋ bia kä ma̱k ni dhɔriɛn. Ni dhɔriɛn bia kä wä näk ɛ näk ɛn gɔaa kɛnɛ mänkiɛn kɛnɛ gaatkiɛn bia kä wä cuɔth duël. Ɛn i̱ gua̱a̱ mi ɛn i̱ dho̱r nuɔ̱ɔ̱ri ti thiek kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ tëë kɛ wec ja̱a̱ŋni mi gua̱a̱ mi dee yɛn ɛ luaŋ kɛ ma̱a̱ŋni. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri please nɛmɛ go̱rɛ yɛ bia la̱t bä a la̱t 24 hours. Cɛ bɛ ŋa luɔc ni kä la video ni. Bia la̱t ni gua̱a̱dɛ. Palɛ päl gan ja̱a̱ŋni kɛnɛ mänkiɛn. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ cɛ thil päl päl. Bä mi te kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kɛ päl päl. Dee ja̱a̱ŋ, dee kumɛ Salva Kiir, dee ra go̱o̱rɛ ni gua̱a̱ nan ni na te ji̱ ni thil. Mi ci kumɛ Salva Kiir mɛ ca kumɛ mi ci la go̱o̱rɛ gua̱a̱ te ji̱ ni thil la go̱o̱rɛ ni gua̱a̱ te gaat thin kɛnɛ män ca bä. Can thil malec kɛ kumɛ ja̱a̱ŋ. Kumɛ nyɛ pi̱n ca kumɛ wee jiɛ. Ni nyɛ pi̱n jɛn dee a latdɛ mɛ ja gui̱dɛ guam jɛn dee a latdɛ kɛ wee yɛn. Ɛŋu ku yɛn la wä go̱ri ni capɔ rɛy wec. Ŋu cia nyieeny kɛ kumɛ kä kumɛ ay ɣöö ja thi̱n. Ala cap ay ɣöö ka thi̱n. You see? Ɛhɛ, ɛhɛ. 1994, 1985, ɛhɛ. Ɛhɛ. Here we go. Ala wä nyɛ pi̱n puɔ̱ny nɛ kumɛ dɔ̱dɔ̱ jiök diɔ. Diɔ jiök diɔ nyam, ji̱n nya bor cɛ run. I don't know. Ca i̱ lo̱ lo̱ kɛn i̱ ji̱n nya diɛ. But whatever, let me put it right there. Diri kä ku jiök ji̱ kumɛ dun yɛn ɔ. Puɔ̱n nuɔ̱rɛ puɔ̱ny ka̱n ja̱ŋ ni mak ɛ tɛ dhor ikɛ. Ka̱n ja̱ŋ ka̱n kɛn ɛ mak wi̱i̱ni kɛ. Ɛ ba män kɛn ɔ nɛ kɛn ɛ gaat kɛn. Ɛ tämɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ tuɔk kɛn bi kɛn män nuɔ̱ɔ̱ri kɛn gaat ba kɛn ba cap, cap, cap ni dueli kɛn waŋ kɛn dueli. Ci kɛn pal jek. Ala ɣöö te kɔn kɛ genocide ni da̱ŋ one, two, ala 2013, three, genocide ni da̱ŋ diɔ̱k. Te kɔn te ni ja̱ŋ ɣɔn ni jɛ 91. Garɛ rem ni kɛ. Rem ni kɛ. Rem ni kɛ. Yɛn lɔwä. Mi wiaa yɛ wä ŋa̱c yɛ ɣöö bu ja ɛn ko̱r mɛ te yɛn thi̱n kɛ kumɛ mɛ cɛ luäär ɛ määth. Ɛ cɛ luäär ɛ määth wuni. Thilɛ pay back mɛ dɔ̱diɛn mi bia la̱t dhän ɣöö bia cop ni wi̱i̱ ja̱a̱ni. Mi tëëkɛ dhɔr wi̱i̱ ja̱a̱ni mi thiääkɛ yɛ mi bi yɛn cop kɛ cokun. Wuni lɔ rial rɔɔdun kɛ ni gɔaa. Makɛ kɛ ja̱a̱m mɔckɛ kɛ genocide mi gɔaa waŋɛ kɛ mɛ duelkiɛn. Mi nan ja̱ŋ cɛ nɛn tëëkɛ wec nan lɔ kä mi nan ca waŋ. Ala dhɔl da̱rɛ wä nɛnɛ wun da̱rɛ wä. Ala wä duel mi ca waŋ kɛn jɛ thuɔk puɔ̱nydɛ kua lɛ thuci nɛnɛ thɛc kɛ jɛ. Ɛhɛ, Gaibol. Kur ji̱ käny is talking. Bi rɛy nyi ca ba̱ny jɛ kɛn ji̱ käny, I'm gonna use it. Ɛhɛ. Ala wä kua lɛ thuci kɛn wak kɛ jɛ ni piny kɛ nyith. Yɛn lɔ. Gaibol le ŋa gɔaa. You guys need to preach this. Yɛn wun nuɔrä. Ja̱a̱ŋ la yɛn mänkiɛn a päl. Kɛnɛ gaatkiɛn, capkiɛn la yɛn ka päl, la yɛn a go̱o̱rä jiec. You guys need to stop that. Go̱o̱rä wä nɛnɛ ko̱r banɛ jɛ luɔi pa̱nyni kɔn kɔn diaal. Ja̱a̱ŋ la kɛnɛ bä bikɛ nuɔ̱ɔ̱rä ben cap nuɔ̱ɔ̱rä ben näk män kɛnɛ gaat ba kä ben waŋ kä duer. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä you do the same. Thilɛ kamdan malä yɛn mɔr. Cia mänkiɛn kɛnɛ gaatkiɛn bi a päl kɛ kä bä kɛ mänkun kɛnɛ gaatkun ben näk. Ɛ te yɛn lɔ mi tëëkɛ ji̱ wec ja̱a̱n mi thiëëkɛ yɛn. I don't know rɛy lɔkɔ. Go̱o̱rä time mi gɔaa. Mi wɛɛ ŋa̱c ci ni mi tëë yɛ kɛ kum mi cɛ wee wee cia bia rɔ pal piny ciɛ yɛ wee ŋɔth. Ciɛ yɛ thuɔk. Rial rɔ kɛ ji̱ mɔ rɔ ni gɔaa kɔ yɛn gaat bur cär kɔ wa yɛn gueth yɛn, right? Gueth ɣän jath ɣɔrun. Ha, hey. Wuni mi gueth, mi dun wuni mi gueth thom mi la lat kɛ tëëkɛ bor ciar mi weth weth. Nyoth jɛ nɛ. Nyoth jɛ nɛ kɔn nɛ kän nɛ gueth dun nɛ guec piny. Kɔn kan nɛ guec piny. Nyoth jɛ nɛ. Go̱r dhor, go̱r dhor ja̱a̱ni mɛ thiek kɛ yɛmɔ. Rial rɔɔdun kɛ ni gɔaa. Bia jiɛn, bia rɔɔdun wil kɛ jɛn jɔk mi, bia kumɛ thäl pa gɛl, bia bany gua. Bia na kɛn bia dhor kiɛn waŋ kɛ mɔc rɔ ni mɛy. Bia kɛ waŋ ni piny, bia män kiɛn gat kiɛn, bia kɛ waŋ duel. Waŋ kɛ duel. Mɔ yɛn bum yɛn lɔŋ yɛn bor cɔrɛ nyuɔth ni bom dun kɛ wä bia ja̱a̱ŋ bia kɛ mak wi̱i̱diɛn. Kɛ wä cie mar kɔ. Nuɔrɛ thilɛ wä ja̱a̱ŋ mi ca ni mɛ mak ni kɛn. Ca mak kɛn ni kɛn cia. Thilɛ wä ja̱a̱ŋ ni mi cɛ ni mɛ liŋ mi ku kɔn nyiŋ kɛ mɛ ca ni mɛ rɔ mak kɛ nuɔrɛ. Mëë nyiey na, mëë dan mëë tuɔɔk ɛn ko̱r kɛ 2013. Ja̱a̱ŋ rɛy bi tiɛw cukɛ ɣöth guɛc kɛ ni kɛ lɛr ɛn. Ca kɛ jiök ɛ wiak kɛ duɔ̱p jɛ nɔ. Män kiɛn kɛnɛ ja̱a̱ŋ kiɛn. Cukɛ jiɛn nhiam nath. Ka̱n kɛ ta̱c ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r need to change you. Nuɔ̱ɔ̱r need to change you. Garɛ, ci bi ja̱a̱ŋ kɔn yak forever, kä ci ja̱a̱ŋ kɔn bi loth. Mi cia ja̱a̱ŋ bi nyɔk mɔc kɛ genocide mi dɔ̱diɛn. Mi cia ja̱a̱ŋ bi nyɔk mɔc kɛ genocide mi dɔ̱diɛn bia dɔŋ jiäk. Bia dɔŋ jiäk yɛn nuɔ̱ɔ̱rä, nɔmɔ cɛ dee ruëë nɛnɛ. Ɛ cɛn ɛ bä yɛ mi nan. Yɛn gaat bo̱r ca̱a̱r. Yɔ a yɛn ji̱ ko̱run. Nyuɔth ko̱run. Ŋa̱cɛ jɛ ko̱r ja̱a̱n, ko̱r thäl pändan. Min tɛ̈r kɛ kɛ mac cɛn yɛ bɛl thäl. Cɛ ni bɛth kɛ jäl kɛ kɛ mäc ti di̱t, jäl kɛ kɛ rieth nhialɛ, jäl kɛ kɛ dee bapɛni dɔ̱ŋ thilɛ kɛ kɛ yɛ. Dɔ̱ŋ di yɛn lɔ go̱o̱r ɣöö bia kä lɔ wä käp. Jɛn waŋ kɛ dhɔrun kɛ waŋ danɛ. Ɛ ɣöö di ɛ kumɛ mi jiɛ rɛy wecdɛ kɛ kuakɛ diaal. Ciɛ easy. Jälɛ kɛ kuakɛ diaal. Tin jäl kɛ kɛ thilɛ kɛ kɛ yɛ rɛy cieŋ thɔŋni. Bia mac mi gɔaa lɔ wä jek kɛ wä cia wä käm ni yɛ rɛy ko̱o̱r. So thilɛ wee a ɣɔt dee yɛn ko̱r yɛn dee yɛn luaŋ. But larɛ nya larɛ wɛn wɛn. Nɛmɛ thilɛ wee mi dɔ̱ŋ bia col kɛ jɛ gɛr wee bia ja̱a̱ŋ bia kä mak. Dhɔr yɛn mi tëëk kɛ wee mi tɔt mi thiek kɛ yɛ mak kɛ bia kä waŋ duel ɛ bɛ thil mi doth. Genocide a te thin kam nan kɛ ja̱a̱ŋ. 91 wa yɛ Riek Machar did a good job. Mi la lat kɛn ni cɛ Riek Machar cɛ na na. Riek Machar cɛ good job gulat. Cɛ good job gulat. Mi kɛn ja̱a̱ŋ gul na kɛ 91 kä ma dee kɔn gul dhɔl ja̱a̱ŋ forever. Ma dee kɔn gul dhɔl ja̱a̱ŋ forever. Ja̱a̱ŋ luth nuɔ̱ɔ̱rä kɛ luth cɛ yɛn nɛn kɛ jɛn ku jɛn ku yɛn ti ni a kä thiec jɛn kɛ jɛ. Jɛn yɛn na kä thiec jɛn ni ɔ jɛ. Cɛ dual ŋä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn bä ka̱a̱c raar rɛy thok bia. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ti dɔ̱ŋ dee lɛ mat yɛ walɛ. Ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. 91 is a good enough. Ku 90 ni diaal ya nuɔ̱ɔ̱ri näk thi̱n. Ci 90 kɛl. Ti kɔn kɛ genocide ni ti cɔp kɛ three ti a lar ja̱ŋ. 84, 85, 2013, 2000 whatever. They are more than four. So this time, palɛ wä pal ni män ni kɛn gaat cikɛ kɔn kɛl ɛn mɔr. We are not one people. Ci kɛn ni banɛ kɛl. Thilɛ män kɛn gaat ti ba pal nyɔk. Thilɛ män kɛn gaat nuɔrɛ tin ya ni ja̱ŋ di a waŋ. Thilɛ mi liny kɛn kɛ män kɛn gaat ti ŋa̱t ni ja̱a̱n. Ya, thilɛ mi liny kɛ, thilɛ ram mi gɔaa tikdi, ram mi jiäk tikdi. Waŋ a dhor kɛn. In gaat Bor cɛ yaŋ wi̱i̱ yɛr rial kɛn ni kɛ kɔɔr puɔ̱n thi ta̱a̱ beni. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ca yɛ nyuɔr ɛ kumɛ Salva. Bor ja̱. Mi jɛn Bor nyɔk yɛn ɛn dee riar a koth thiɛ kɛ riar a jɛ Bor. Wɛ waŋ a jɛ. Waŋ a jɛ Bor. Na dee ku kɛ nyith ku bala ci nyith. Nyith ja̱a̱n ɛ tɛn ɛ nuɔr ri jek ti kua ja̱a̱ŋ ben support. Ja̱a̱ŋ yɛ kɛ nuɔr na how many time? How many time? Kɛ di nuɔr tɛ ya na kɛn. Ca kɛ ca dit kɛ tɛ diet mi ya na kɛ yɛ di nuɔr ya na kɛn ja̱a̱ŋ. Ni ji̱n nyɛ pin la ji̱n nyɛ lɔkä di lɔkä ni kä ga̱a̱c tuni te ya näk kɛ ni kä mi cɔal i̱ wut cɔal i̱ ŋuɛn ŋuɛn di lɔkä te ya näk ja̱a̱ŋ. Te mi ŋi̱i̱c kä ji̱n ɛ ji̱n luaak. Ŋi̱i̱c kɛ kɔmɛ dɛr in wärä te dee wi̱ny wärä yal kä te ya näk ja̱a̱ŋ. Ŋa̱l ka dee diak kɛn. Ni te gɔ̱. Ɣän bä cuɔ̱ŋ guamɔ. Canɛ duth ko̱r kɛ ja̱ŋ. Yɛn ɛ ri kɔn in te gäk kɛ ja̱a̱ni. Ɛ lar ma lär yɛn cɔr palɛ ka̱c lɔc, ka̱c lɔc kuɛ päl. Ka̱c lɔc nuɔr mi di̱i̱t in a pal kɛ män kɛn a gaat kuɛ päl. Rɔ ja̱ŋ thɛl nuɔr kɛn a gat mi päl. Ni gɔaa bä gäk, thank you, yɛn ci guic dee.